Secretary General ya ODM. Secretary General ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege. Lakini nkoire ni maega kego. Omuntu maito gukorageria sese ya ukagari. Egere koge mutuko. Magega ya televisheni ya soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senike asoliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Umuruburi kubwatia na bokurigirirwa na kiro muntu Tumurigeria bwegeta sengen Soko TV no gasabano kwegena kwa nengema biabono kwa bukiribya wachakire kuyarigania asimerubiria guyeritko nande butambe ngo kunyuria nga nechinga kichinde gusenenga kinde gukirania eganga yago asobogma bwago ngema biabono kwa bukire wachakire kuyarigania ni maitinari boigo uchakire boni ngana lya guchigotimoka bale bagakorega sibotuko iganga boni go mwanchito muri ni meti wachire gotimoka nabo igonye kwa koltegasi ya ulitskuri goro mnaitwe wachakire go swasemero muyago abande basoire bale barasigali bale bagendete boigo kuyarigania abanyari bagwikirana semero muyago no gusaba no kwegena kwanenga mwabukire bya nabo igo mwakiro munguru ngambiya mono asogo gukya litskuri ya lero twatebetenga tali ugwanche goitokora litskeri kulenga kwabukire na konyoranga ngo kwanole kwarigerie simiago kwanyora ngambu yole wakiro monguru ngambu yamono kiagara gwikiro litkulinde ikongo mwanchito muriere nande negakiene ukwariganya somoro biri nsoko bwakire tunyare to gusanga tosemanie totebanie chinga kibune chiga butambe ni goto ikibaka sensemo ye chiga seti tosanga naye to ikia sensemo ya magia to ikibinyoro imo mwanchito muriere tosa asia bisito tosa serikali twakumanyanga ninki kigenderete kwenekiwa wikira boniga kuri no mwanchito murigeria boigotiga nkwarigania somtanda ito Facebook na mego YouTube ero nyare gogosangana ito nyare gokwimanya egati ali to kwariganitie emambi yabona buna mutambe nchinde yana ndemo umurubiri Nensoko bwakire na ncho mwacho murigeria linkoro kwina stantio nyango ngo batebinga bwakire buyo mugusio mintando sia sole semambi yabono akwanita kubatambe gale ngaitongo mocho chinaye wateba itongo nugaya kira watebire gotwa manyanga mburungiriri tongo ni manyete ngembura ya tule Diana chinsemo chinyinge chio omochio yo Nairobi ni goboni gese mambia bono chibara chibwata mache emetaro gichira mache kurendege nteke mo kianko kibono mambia ngelinga ekranale go swaso mochio yo mwaka naro kwa General Post Office gorali GPO mwako yo tabwatyo kubwa gogo kwana naboigo nigo akonyara kaba kago talikoigwa kurende gabo getemba mbia bono gakonye bitamtamu onye bisuguti
oni boigo chibolga mwako banchiraga ya kero goikoro chinsa 11 kwanyora no ikaransete obekire libuli lya yankoni arabegete ebintu buli yakobekange itamtam ne shiringi ya mekene shiringi ibere embura ne tuete kole ndosokire uchaka lituko Asaya musisini mugusi na ya sole se mambia bono yakore ntuna abantu bomukia nimanyete se mambia bono yakera ya tulie toke ya ngokire chi county cheito ibere chia gusi kisi na Nyamira nabo igo bali muri chinsemo chia Migori gekogera ntuma etenga mbale bakwanda bali machinsemo chiri chia kuria andonsia sole se mambia bono twagotebire soso murobeli echaka kwealigania nabo igana lyuko na gukenda kendire ndororenga insachinde nonyene akarungoli kwa rosia agachaye kalikuwa bekire thermos baroro bo igana libakobwatio boro bakoragira batigali boke bate amambi bakoboka bachakeroro kwana gotigalika minombo na sentigero gukwanere gukonyuria omogeni itona lete gochaga iga era goteba butambe nga nje tingo cha studio onye tindadi omena no boro boli bwani bwatigalite antumu manyete nonye no yonde narure SSML ya kabiri studio gakoboka mambia urabugati ubukima nabo igorora ngagasukuma ngaroro abantu egento ngere na notsirio aba mwancho muligerio nyogotete konyora chibese simike sukuma Nairobi ya crisis yesukuma ngaroro lero tekaliko beku sosa tariko beko abantu bagobolia kera bachire se hotelinga ekerango ko igitheri nko na gento kieke kwanyora ne cabbage eroro cabbage renda butu atigeru naba ngao bali bande batagite sukuma yabura kwana ko genda se kerogo saba endagera onotsinge sukuma teyo Nairobi ase narachire emibagani gaiga mono rakini igento nachire nchensabe nana gusasukuma aronda itiko ngaineri echingoko aya kana achire ngoteba ngono bwate chinsaga no bateli nago onye mbio inkonye cha innocent Faith muspati oli Faith yako bona Faith chinsaga jumukale ko mwamo ke Yasmini kagera nilishabikira itoliri igento garokia kongo innocent kana ikiroro ensoko TV babegete bona ni kana nsandi chinsaga chingora ngona nande kumbe kaka ayo mubugani obole by the way igari bus station yaro ngo itabana itoro na kibatiga urari chinsaga chiri kebatimoro kitakuruoro Zakaria muoma kuri chinsemo chia Kikuyu mandasi ya yire se bambia bona asili Italia Yesu mwana minto ntoje cha butororenga kitoko leno kumakoli kuri chinsemo chia musaraba ni maite dero bokire dero mbulinga innocent igoro manyete kwanyoletwe lero ikemapema nabo igo batro moyo manyi nere na bantebi bando minga na bantebi nga innocent lero gogotoka njero taraika egasinera abo aba lero korora mbrate tweet mono mbrate tali nga mbrayoka aba yale na mboni nga ngotwere mbrero no maite kuna twachagete shokorwa igana na kuyiruka litukoli goro maite chipale china bagonyora no egari ya onchokire ire mangangani goro kwana ngegari ira mangangani goro ore ndo mwancho muligelia sole se mambia bono twagotebire so asomurobeli Diana mugano no lengo gotebye kera tochikondo so mutimoko umugano yugo kuligereli igoro yo chinga kichyo murakera ne chinga kichimbura mugaka kera gita no aragoteba gali chinsemo chia matongo bokeira Nyamira county ataba good morning biyamono twachakire county down yokora bali basoira asomurobeli Kirandi Dennis omusolibige so tebe soko bwa kire soko neyam Kirandi Dennis nyiwete ngondigi alenge nintete komanyanga kyali kondigi ese birengo bire ebingaoga bando mengane tere na realiza Kirandi Dennis yake yo musolibige so tebe kurwa chinsemo chia Nakuru City Salams Club we kachinsemo chirichaga chubaga tebe soko bwa kire enok makolinero ole kurwa chinsemo chiricha Musaraba town agoteba no arasomuro bilame ko maliba agoteba nere Bluetooth senior mwancho muligeli ko ruchinsemo chiricha marani bochi no ale asomurobeli nindo chega igeki ko singere kya bekiruga neno ku makoli agata baba so asomurobeli my dad Evans Makoli, my mom Modesta Makoli, John Kebatino, Santio Nyango, Diana Ndemo, Clinton Ondigi, Veriza Kerry Kirandeni so musolgwe susunero yo we boygo diva yeski mwimbusurengi ya Rogers Nyariki na boygo nindo chega iga Jeria Kirbo na Enoch Mochere Madrome Mumanyi Charles Luanga umwalimu omatebiri so asomurobeli by the way kwana komanya Jeria nga yagenda nara muligire nana kumwikera kwara kumwikera ndibwensi umanyete sejeria kirubale
atotebia saberete because twana komorasa matukunande twamutumira maiga yoko matebi ngen soko bwakire semambia bono Bartholomeo Mumanyi agoteba oyo Bartholomeo Mumanyi Innocent na Diana oyo ni Bartholomeo Mumanyi bali na ziporo yekurwa chinsemo chia nyancho nali agoteba ganya sao twancheire nande twaroreri tukolinde ligi ya nkotebia no kumochere no kumakuli musolbigesu nyamuri mugadishu chairman ya radio Pastor Lamek Mumanyi omboigo ngoteba ali Boniface Mumanyi na Nancy Kirbo asa goteba nga unchokyo machoka na barwaso asumurubili Dennis Duke Nyakundi agatabwa kiribya kurukino 87 Kiambu tuned in Joshua Mbuya Trimba agataba kurwali chinsemo chiricha Nairobi Ruben Center na my wife Dorika Kirbo agataba na my beloved son Carlton Trimba good morning Jared Yorule Matuleti kurwanya chichi secondary school go ikeke nyoro gia Kenya boy watching live chinaikira bayali doche bali barasoira so mtandao tatora bali sensemo ya SMS ntareka sensemo ya SMS ngiti chume njiro tarasoma gaiga fi kore kwanere pilipili hoho oteba watching from Timani omogambi maranga matara oteba good morning from Ngongi town Solomon Nyamongo nera goteba nga watching you live kurwa Ruiru mogaka keragita watching kurwa Matongo Nyamira County great the visitors I know Frank Anyona personally oteba nga tokwani omogeni olio gocho kurkwanga Frank Anyona Linet Mokogoti Bobiere nera oteba morning to Innocent Diana all fans of Ensoko TV na bagani ritkuligia Linet Chirono na oteba kurweke Renyo Nyamira County nwali me yomorobirio kurindi Innocent toraenda siringana lirabu ndara kwani ababiri kurwa sinamba ito ye studio manjito mulge nayo kukubeke kerengero kya so jumbe yago asinamba ito studio nigere 0788666663 078 marakabere 6 maraka 5 na trineri namba yomoire na bogusangana ito sumtanda ito nabega somorobire ito Wensoko Bwakire mtandao Facebook YouTube noto live Wensoko TV gonga na bokobeka bogia okerengero kyago agagote Wensoko Bwakire bya oyomo Zakari amwoma kurukikuyu abatebe nkuganiria abana baminto n'abana bane bagosome skuru ya Nyanchwa litko rigia boigondo chigaiga good morning Diana na Innocent kirandin seke omusurbosu korana kuru city salam scrap wikachiba sobo abatebanga Ensoko Bwakire na boigonsome ibiri kurwase ensemo yaitu ya WhatsApp nerondo Ensoko Bwakire oyona radio Nyakundi korwa Kangemi nondime yomorobirio mbaka omwerio boigo bana basiratemo gekongera la oteba mapema sana nwandime yomorobirio Ensoko Bwakire asante sana pakogenda utuma ujumba sinamba iti studio tumaiti Innocent ositokwenda siringana lirabo tigatogenda selingana lirabo nindoche babo Christopher Tandi tokwira nango bakwana toli na Lilian Mokogoti Bubiero bali basoire kurwa chinsemechi na Bernard Onunga by the way akoba Minnesota ya kawangware kara bagusimbale senseme intete toso aselingana lirabo asemambia bono Diana tobeka selingana lirabo asemambia bono manjito mulgeria lingana litu lirabo no lirega gwa screen yawo gosase simi yawo ligotebanga abara yabangaini bali kuramana aselisango abara yabangaini bali kuramana aselisango wanchumuligeli Diana rero tebirenga bangaini abara yabangaini bali kuramana aselisango nilingana linene sana gekogerekera ligo chake semambia bono na boligoteba ngabara yabangaini bali kuramana aselisanga senyenchelia yabeno mwanchumuligeli namba ito ye studio nigere 0788666663 iliyo nyari ko bago kuruta obongaini bwa go chagaiga asogoto tebinga abara yabangaini mbali kuramana selisango linga nelinga kirenga kya ngire keke Diana ngo bwatali chisimi nero kuigwese simi otenga hello nera bwateye Wensoko Bwakire Ensoko TV Bwakire bya kamati niya mora buno nyango mbia tole kabisa wanelia stabu ya Ensoko TV yosibi baira maiga no mojokoroke bati mojokoroke bati noyo ayo nega iganda ngeli woti mwabana bago itaba utatikalende binte binga ntoli kona ko bibeka wasi wamuna mumajete bi ayekole kanigo njengote yumugano bu mojokorogo ja gontomere bituma sawa wane ngana nei Oba boli nde botambe na omoiboli
goikaransia abana bawe nyumba onako bomani onako tabayo kori bobe ayo gokora ki mate mbali gota gochika kuna tata na maene na ndagereria omanyete ngota goikere barumoyo abo no turaba Kenya abaraya bange nabo bare igo akara bago na kora marama na bago rusisianga omanyete riri twarenge nasari ebitu akorete kubirete mesa bono iga bonaye ningoro mungaini no muriri noruri Libori aboliri ase bambia bono Diana ntagetogenda ase simiende otutigire libori. Asante sana Kamati. Muyoro kibuya takwebeka bobe. Asante sana. Asante sana. Thank you so much. Ese birengeli byo. Ndiana rabwatende. Era Nsoka TV bwakire. Nsoka TV bwakire. Realiza real. Realiza real kurucheza machi kasarani maji mazuri. Itegeto botuko bimana makuba atubuwa tete. Aguru kungama sunya. Bono rende ubumangonya gusukabure. Gombia. Abaraya bayamba likora abaraya bangaini mpalikora manasiri sango. Ni ukweli mtupu. Akarabara yoko nyara bakora manase asabantu ikaturigereretie kuna ni kushusha hadhi y'umurayi umurayi kararo kirigo so niko bakotebania sinchereringia akiyako aratwakora tamasikani na inturi tukulia muisonde kwakira barayi bande bairete kombe chingo bitaribo buya kabisa akarumurayi ayirire gento naboko muruzeria gabia muharare metara bando bande nyigwete kera bali bande bagotora amayigo baburiru amasikani Asante sana. Nsoka TV bwakire. Ngakitenge yana chika innocent. Okay, Bernard, onunga wataba hapo ni ukweli. They show us unqualified they show us how they are unqualified to be our leaders. Ngari trabata tekuli kaboigo. Nindo chega iga realiza really of course osoira somurubeli. Nando bekira abantu baega iga nende tokotebe semambia bona baraiya bangaini mbalikora manase lisango. Namba itogere 07 Dara ibwate innocent. Era Nsoka TV bwakire. Hello. Bwakire ningo tokwanere mambia bono. Okwa na Zakari ya ngoma koro bikuyo. Zakari. Lingane liri mpira ubono jengo libweka ni mwanya bantu na ntwa baiboli. Bwakire uya. Ento koigwete. Okwa na Zakari ya ngoma koro bikuyo. Bono lingane lyo mate jengo libweka ni mwanya bantu na ntwa baiboli. Keye TV Zakari. Goseno mo gata bono gosemo agose no mo ngina. O mate tu bono habarai. Kwa ma yoranga go kona kuoma ni mo kungona na sabantu bari igoro. Bara de bon. Zakari. No nyiro mo kungwa nyono na era bara nyono na soro na saba sangiba ako na gokonga. Zakari eliogirire igoro. No na abano ko na ko ingonyera abano. Zakari. Asante sana Zakari karake yeli. Zakari keye eliogire TV. Keye eliogire TV to maego kwana wadira mato. Okay. Zakari chinga kichindo maete tali wancho beka igore rati maete ngakia korobeke eliogire igoro. Zakari akabiya na ande bonekere. Akabiyo keye eliogire TV. Keye eliogire TV. Liaba igoro mono. Ka Zakari yariganitiko keiregire TV rigo twata inde bitobege tamatoiga na aria TXS babatagerete bone ko bomuchando monene nuri ore nyumba nere ko mobero muchande semambia bono mwancho murigeri nabo gutwakire simi go chaga iga Diana kana rabwate. Okay. Era Nsoka TV bwakire. Bwakire. Ngagikira ndi Dennis. Innocent bwakire. Kicheke kikebwate chimini 15 mpaka na kirire. Yani mpaka ndio kirire kabisa. Finally go bolingo muntu oli nare ko ligino arabu. Yani omweri rero nakonyorire. Agiogendere to mwana mindu. Mbuyande nakurumbiyere. Kurende bono nari kuguchaka noko balingana lira buli atangana.
amaene na manyete date beti digo go itagaria okore wache to karigiri ngane riri rabu karireta egereri tuve bagoteba kana turakwana gwakwanire kabisa amaene abaraya babe nabo konyora bakunya kuramana asemesangerekano lakini abaraya bangaini asemesangerekano mbali bagoteya abantu baitu ngaki bakubakorera amagenderero ngaki baguchiko bakorera amagenderero igo bono una ino mwabwetwe ntu abagerete chingobi mwatemete oni ntu akereta abanyangongo chingobi next time mumbuya igika kimetie nyeberere bosio lakini nande kerera mupungusa ke kerera karoki mubwate sana mupungusa ke patie kuoga ayo mosoli wezu mutige kuoga mosoli wezu injomo nyene igika kimetie nyeberere bosio moche mweto mugondo itomore gosichi bando chito chiabere aya mbia mona sana sasa itukoleria naye boy asante mwanchumuligereria semambia bono naboko bago gukwana na intugo chaga igase studio namba itegere 0788666663 astogo kwanira lingana lito lirabu ilikuwa totebenga ningikeli ayokonyara ko bago kobeka asekirenga astokale goteba emambia bono ngomurai gosabara yabangaini bali koramana aselisango nabo twakira esimigo chaga igase studio na ndebo igo onyara ko bago totebe Christopher Tandi goteba good morning watching live from Burangi Kenyambi agoteba no alno mungino ya na bana Sheila Matiang Muranga Mikae mama mungina tata Muranga na madainlo kurunga Mary Mikae na basani na babisa amashabiki on CP Yensoko TV agoteba hadi tamati raliza real ya gonto ero chega igaso kaliko bago kwanda babo mbariki wa Dennis Kukupai na boigo kwando Davido Mac Q amona mashabiki on CP Yensoko TV agoteba nga eyene yitumbia mono sana yitandira bulero lya machirigonsi nyago kwana Diana libugate chindu gutachinyinge kero konyora chi bagoteba chi alphabet numbers chinde letters chinde chikobwatania chirichi ngagitwali uchiro kanto bwate vowels ne chinde na ngagete consonants ne chi consonant wale gara kanyora chi consonant chikobwatania kanyora PQR liete lirikonge sana Rogers Nyariki bwakira gotebe soko neyemo kurwa chinsemo cha Amsterdam Netherlands watching live na ndagoteba gari na Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Kirbo Pande Elvis Opando mongina mocheche lame kyobuba Nyarumbe nabo Anthony Ragoli Kaka Junior Joshua Mbuya Trimba indo cheke gangoteba linga Kebason Bosire Kiran Dennis Musori Ndima nabo igongo kwa nale babo Jared Keburi Charles Mumanyi Jones Bundi Amenya Barnabas Ratemoli Tunda Green Lichoni Maya kanabo igo Toto Junior na ndebe na bonsi pi bali Asia kurunga mwate ya family agobatebinga nigo bali chinsemo chiriya bosamara bateba good morning Jessica Murago teben soko bwakire ko chinsemo cha pipeline asemambia bono Linet Cherono niga goteba ali chinsemo chekerenyo Nyamira watching live biyamono Linet Cherono by the way chotu akiresi mi wochaga igoto tebinga kim kebusiyo kwana gose goro mwamato itomanyete kebusi asemambia ngagite no na bara bo mwamate oberire gekake go maite pero na kwero mwaka kwa romanyire ke usibia kwanse ke usikere bwango komanya bwango sana omuntu nare ngorigyo goro kwa Kukupai Dennis Kukupai Dennis squeezy simi yao teligocha lakini abongo kwa room mtandao gotarali ochonte binga kie simi yao yaba mwancho muligere litwara kwa neira semambia bono lingana litulira bwase twatebire nga chitaika chetire na 20 neye masemambia bono 12 nindo chega iga agateba nsoko neye monande boigwe no kumakulia agateba lingana elio hapo sasa yakera batebire hapo sasa nabo kumanyanga ningikire togenda umutimoko tukoire na tosoe asa amaye.
Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different. We are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Manjito murigeria bwegeta sengia Nsoko TV umurubiri Nsoko bwakire tugenderete gusangana na ndebono ndoko yiruka entunde ya kabere hastogo swense moya maya turakumanyaria gendete kwenekiwa kolendekero twasangalingana ritorie lirabye litukuria rero no ndo chimogendete utuma ujumbe ngo somorwa ka romoyoka use ujumbe ya moyoka ngende na mayo manjito murigeria agotebanga abaraya bangaini bali koramana aseri sango nige minetiga
no eno monto mungaini tari kwiranirania no monto muchinga goso monto omungaini tari kwiranirania ne balimo egekogera nigakorrekana koba ebalimo oyino yo minto gaiga Edwin Nyakundi korwa Kangemi. Asante sana aichinde ninchukunyara kingo somo mwanchito muligiria kurenda sibono nigo ntaite turaswa sensemo ya maya turamanyani yali agende takwenekiwa toko chakabene nigo muraibwense litsko ligora tarete county ya Migori hasai achiete kuigora obwagachi bw'ikinyomba kya Magolinse asinsemo kya Mabera amo nechiro ya Mabera niga abete kagutara no mugabana Migori ochiro yako no mugabana Ohoma Bay Gladys Wanga no muske Robi asate bete bunetaro yae netare gochikwenekia amagenda sinsemo kya Nyanza neri tukolia gatatu litukuligoro onye mwanchito muligiria ntogende usanga tokomanyigo ikiraboniga gusinwale robotu babetero kwariganirwa no musakito Edina mura turanyora centre ya bene asetaro yaye imeyorogongorwa Nyanza umurairuto litukulia rero nigasoa imeye county ya Migori asasioria ubwagachi bwechiro ya Mabera amo n'ikinyumba chiriguririke Mabera phase 1 tunajenga manyumba mara 10 ya hii munaona hapa 10 times. Na sikizeni watu wa Mabera, kwa nini tunajenga haya manyumba? Tunajenga haya manyumba kwa sababu ardhi ambayo tunatumia tuko nayo haiongezeki, wananchi wanaongezeka, na tukiendelea kukatakata mashamba kule mashambani tutakosa mahali ya kuzalisha chakula, tutakosa mahali ya kuchunga ng'ombe zetu na mifugo zetu. Abarai kurwa Nyanza abubaikirana ngamo na umugavana we county ya Migori Ochilo Ayako, umugavana we county ya Homa Bay Gladys Wanga na boigo no muske Robi abubatebire maisomarorenga barabonigo baramo no muraibwense naende mbache kubwaterana nere asokwenekia amagenderero. Huyu rais ambayo tutasimama pamoja na rais wetu. Huyu ni rais mtendakazi na huyu rais tunampenda sana. Kuna wale watu ambao hawafikiri, hawana agenda, ni ukabila kila siku. Sisi walituambia ati sisi si shareholders kwa hii serikali, ati kwa sababu sisi hatukupiga kura hii na hii na hii na pale. Na wanasikia wivu kubwa rais akikuja pande hii ya Nyanza pia kufanya maendeleo. Sisi ni watu wa 2 term na mbunge hapa tunaongelea 4 term, si ndio? Kwa hivyo rais, ile kitu nataka niombe rais, facilitation hapa ya kuregister hawa watu vitambulisho Kuria West. Umurairuto boigoni gaburirie abagambi bonsi kurase chinsemo chia Kuria banyakwenekianga abana bonsi basoira se chiskuru ikiagera chisemi ni chingencho asabana ba Kenya boigoni gatebire ubekire chimilioni 300 umuroberio bukubabekera chistima asemeche yabo nabo igo chimilioni 352 asobwagachi wechireyo. Safari hii tunataka kuweka usawa katika taifa letu la Kenya. Hatutaki siasa ya ubaguzi, na hapa Kuria West tumewapatia milioni 300 ya kuunganisha stima kwa wananchi wa hapa. Mimi ninataka kujua ni kijiji gani, ni sehemu gani haijafikiwa na stima. Mimi nataka niwaambie pia, ndugu zangu watu wa Kuria, ningependa kusema nafasi ya watoto wetu kusoma ni nafasi ya muhimu, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kati ya watu matajiri na maskini. Watoto wetu watakuwa sawa wote, na chiefs wetu wahakikishe hakuna mtoto kijiji yoyote ambaye amekosa kwenda shule ati kwa sababu mzazi wake hana pesa. Hata kama mtoto hana uniform, aende shule kwanza, tutatafutia yeye uniform akiwa kule shuleni. Hii soko tumewapatia shilingi milioni 375 ya kujenga soko hapa. Leo mimi nimekuja hapa kuanzisha soko, na sio soko ya kawaida. Soko iko na ghorofa 2. Hata wacheni mchezo bwana. Kuripoteria ATV Soko Erieta Nedinamura. Chumuligirili korwa asensemeyo ya Mabera nigo bono mwanchumuligirili aba
omurabwense aligani tuchikobaga kogenda se chinsemo chia county chia Gusii eyunga tebanyamira na Kisii naboni gamarigani nigagendrete sabara ibande beso kirina gusaba mu Gusii komorokia amaskana boigo kumwarigani omurabwense keraranya kaba kagwikirana senseme yo yuniga kwaniru no murandio yo Maselieta Dennis Ososi no munyakonda Selieta Jared Atanja. Bune njira ya moyo kwebekanga yaliko mwariga no murayibwensi ya Kenya meyoro gongorwa Gusii ikigocha bono nigo abagusi baboli ko mwarigania asenjirengia elinde aleta magendero ime ya Gusii. President ngojere gaiga mambia usumambinde 28th I think. President nawadri bagali with Kisii because Kisii is part of Kenya. And there bune president nabatikia yo for Kisii to anything another magendero kala goja Kisii. Because it has been a tradition as a president Karago and that's one of Kisii ga abacho bona bagoja gotorethera kende ya nechinga gichingia intwe buna Bagusii tuaseseni wechinga kiunechiga asenge njo kara mukolia matuka akurumaega twabera tokonyora abara ibechinga njo ao asorongo etu Bagusii ye koroki nga Gusii yetu nezesenirie na inde Nyasaye na tuanjerete babo kwana nensoko TV mu basolero nigo omorandia Dennis Ososi amono munyakonda Jared Atanja batebirabona erebuya kumwarega no murayibwensi Gusii nonya emerengo ya gisiasa kegendete gwesokia ime yorogongorwo ikono gosaba kwa nenga everisi itekaragocha tomwarega ni 20 intune kanisa momanyetenga intune kanisa igotogosiko yo bororo na andega twasikibora yo bororo wikachingi cyakara chikoera yonda ko tabange kanisa nigere eteneine na kero mondo maetenga ekanisa kero mondo nigari we kanisa asingi 20 otora abanyasai igo tete ko sabanga ki aba mtobane anosi asemore Gusii ya ito yonsi pia se yabitanya Mira na Kisii County to arega ni umurayi wense asobomo asobuya tomo chengere nabo igo anyako bakoleta magendero ayo aragere Gusii nyako bakegosuka gojimotwe nigo kosemelyo koreo buna etaro y'umurayi wense ya Kenya ime ya Gusii nigera chakoleta amagendero aschi sector ao ime yorogongorwo na chinga kichiga igago cha gutara sengenjo ya magendero ayagenda takokorwa na momanyete gitietu ya Gusii chikoba kwa gikogareiwa agere karosi we karorekane nechi project ya ao gitso igure chigo chikolonchiwa kukwanira magendero ye county ya Kisii ananakigima asitibara ni gatanja atebabuna okugora kwebira gitabire bya siorigwa bene eikia eta negentekia ekokera che kororobya egurube yokoroisia chipara on the part of the governor, His Excellency Governor Simba kwa tegentekia sana kaleta tractor nechi excavator yani road making equipments ikitorengeretinga for service delivery anyare go deliver on roads in Kisii anyarosia be egoetekana nenga kijimbura nenga kia yegurwa munei so ebira gitakoleta negentekia sana yes also very problem ya ejipara ya Gusii as around 40% because challenge ya contractors no konyora machines abanyakonda boigo nigo baburirwa gutatwara obwoba goro yo kuorwa kwebira gitebyo ekiagara sector nechi nyinge chirao ekyo chiganetie obokoreri bwabo naigo kumwakira mugabana bwe county ya Kisii muske post Mbarati bunambye mono asogotwara mararama ya yogokinya county ya Kisii kimagenderero sokonyora ngebira gitamuri bimbire furi kubitumeka ngambiro for hire you would still as a contractor work onyore ki okorega ase chinga kichindo na ira bara nyore check out the ones ku are cha private igo serikali ngo yewe we korega ase na we korega nende ra spill off and as contractors so our beseech munga ki kokora na ende kinde kigotigara kai contractors ya moibere abara kwa bakonye bira kitabakora ikina kikini bantu na bono niyo yatigere asaba Gusii bonsi kumwarega ni umurayi gwense ya Kenya ime yorogongorwo elinde abaerere igoro ya magenderero ayuaretire ngoripoteri Nsoko TV kurwa sobo gatagati mu Chibosonge county ya Kisii Retariane Wycliffe Orenge Mwanjito murigiria kiombe kemo kikibwata baraya abasaikuru chingogo AMNC ya Selieta United Matiang'i Front nigo kiarure nkwana yokorokyo kumosira muske Fred Matiang'i aseganga yayo kurigia horai wense boiga basayabo nigo bamochirie serikali nene so gutakirania chira chiaya sabatebire namba bwa temero biryo ochikwene kebona kumosira bare Fred Matiang'i asomwaka ogocha itonto igwete nabwate sabari gocha Gusii yaito intumna Bagusii gose intumna vijana bya Matiang'i twasabire viongozi biri bitu tuichete kochora muna babo Simbarati babo Jafet na babo Sorbons
no mugavana Nyaribo riswari tuko bori emu atutebetie murase serikali asinge choko kama na korete amagendro gocha gusi nkiga kora mu atwebire mokoreta amagendra UNSP akoenda isiko togocha gotebweru station yetu ariko SGR toroche president nanyi gorete igoro nkiga kora tutetwe railway station anara maswari toko bori ntumuna abagusi egento kende gia kabere tutete komanyana ki egento kende gia kabere ni gia gatatu na ni kia maana mono twatebi gumarange sana cancer center ngoro sigwere kisigari toche torose rwe airport sune kagari lakini binte bibionsi mbia nyakoba ene sabari gose ne agatani president yagocha kwani ntugusie tu aberekere ngaki no koronchi etotete korege nteke me president yatokorera semia ke yiye tatu yonsi atutei ki na akorreke na kingocha koigorana ki na kina abakoreire inumuna abantu bagusi ndo bakirenga ke tokonya gotereria ta serikali na gentonge yagotwa arafu abantu bari bare gusina na barai bari baito bare gusiti gakorwa ni matiangi tani nuwa barai mu marangereti abantu barangereti matiangi ni ntwe vijana ni ntutua chetu tokandamana kera tu aroche nse itongo enderi si achire roche tokate matiangi kares ku arenge ocho tokonye asengenjo matiangi no monto kero monta maitega tulega twins abana abantu ba United Front for Matiangi. United Front for Matiangi, it's a group of Kenyan bali baachire amo asengenjo babwate birengererie bimo yo kumusupport omoske Fred Matiangi oyo twikire gotenena akuriye kerugo kyo buraibwense Matiangi abakenya nabo bamurangerete gocha Kenya ekero barorense ya sarekire Kenya yite yabeirembe bakarorange kerarenga asemere moya serikali na akorete mirememia bagateba tigaira ne gocha bono bamwe amagoro egeranya ariko bagakogamberense ekero Matiangi igwoko rangeri okwo agachicha bono chire no ari naintwe bono sokirigeti na into bono twachire amo kuna abakenya bari tubwate birengererie ebyo twachire kuruchise mwa abantu gotorega igachikabira chionse egera tumu support na intwe egera tunyako batoko mu amagoro tumurareri chikura egera nyako bagakonyora chikura tokonyora bokonyi kurwase bisa kubinde egera tunyako batoko bwatsi Matiangi anyareko bagakobe president jinsi yetu ya Kenya. Sisi kama wana Jubilee and the United Front for Matiangi group tuko nyuma ya Fred Okengo Matiangi na pati yake ni Jubilee. Na kuna zile affiliate parties ambazo sina support Jubilee ziko nyuma ya Matiangi pia ni kipenzi cha Fred Okengo Matiangi. Tunawakaribisha nyinyi nyote kwa moyo mkunjufu mtusaidie kwa hii safari hadi tufikishe Fred Okengo Matiangi State House. Chikura na indu no tole maega ntwe bangete buna aringe gasi twasomire ntobwati chi manifesto toguchibakorera abantu chipara chirabe na inde buna abakwanire abantu banyama ya ward mwesipias mundigerereti ebichana byonsi mubwate chikura moberedi kero montamanya Matiangi nere togosoyi Rigeli gotigana na oroboti rwabasabu nigo tokogenda situgonyara ko batokwigwenkwa na yo mubunge Joash Nyamoko oyokurwa sensemo ya North Mugirango na aseso kirina gateba ngigetange kigali yo muriro ekiye kumanyikanite bunege SGR guchikoba kerego gosiomya chinsemo chia county ya Nyamira na nomono ngechikoba gegutwara egetaseni asensemeli ya ikonge nabo igoni ganyara ko bagagutuguterare chinkwana chiri chiabere chigosoka enga egetange kyo ngelichikoba kegusiomya asechinseme cho chia county ya Nyamira gose liroba lya busi. Na for the last almost 2 weeks abantu bagwana SGR throughout SGR yegweta Nyamira se constituency ya North Mugirango tindaro ndibwens okuruoro ro gusomora yo ndibwens ku North Mugirango kubolie igoro SGR. Wale watu ambao wanaongea juu ya SGR wengine ni kutoka nje. But we have the information that we have SGR ambayo inapita hapa. It covers about 4.9 kilometers as a constituency ya North Mugirango. Na ile ambao kidogo watu walikuwa wanataka kuongea sana juu yake ni juu ya station ambayo inajengwa huko Ikonge. Kwa hivyo is an assurance that we have a station ama tuko na stage ya kubeba mizigo, iko stage ya kubeba binadamu wale ambao watakuwa kisafiri na hiyo SGR na itawekwa huko Ikonge. Kwa hivyo I'm just asking the leaders wasiwe na mislead watu. If they want to seek information they can watafute hiyo information mahali iko.
I know the initial design vile ilikuwa haikuweko, hiyo station haikuweko, but we requested the president when we had a meeting with him in October last year huko Kisii, wakati alikuja kuabudu pamoja na sisi. So tukawa na mkutano, tukamwambia aweke hiyo station. Kwa hivyo it's going to be there and there's no question about that. So let's not create a lot of emotions ati hii haiko, hii haina, sijui wengine wanaongea kivipi, but the fact is that station will be, itakuwa hapo. Ekwere SGR, I was in Kisumu on Saturday wakati tulikuwa tunafungua ile between the president huyu Museveni wa Uganda na sisi. Hiyo train wakati inatoka Naivasha itapitia Narok, ipite Bomet, iguze Kericho, iguze Nyamira County, iende Kisumu, iende mpaka Malaba huko. Hii train inaenda mpaka DRC Congo. Kwa hivyo ni kitu ya kutoa mizigo kutoka Mombasa ikibeba ikienda pande hii, na vile vile watu wapate usafiri wa rais, passengers ambao watakuwa wakitoka Mombasa, wengine kutoka Nairobi, wapitie kwa hiyo train ili waende mahali wanaenda. So it's going to open up because we expect kupitia kwa hii njia imetengezwa inaitwa Kisii Chemosit Road, inaenda mpaka Isabania. Ile mizigo ingine itatoka pande ya Migori, ile itatoka kutoka Mwanza, nyingi itapitia hapa ikienda Mombasa ama ikienda DRC Congo. So it's a very massive project and that's why you saw the president wa Uganda akifika hapa, kwa sababu after Malaba yeye ndiye atatake over so that hiyo train itengezwe. Ndio nilikuwa nasema tusiwe tunakuwa casual in our discussions. Manjito muriria tutigarita se county Nyamira maiga ya boigoro abamsi abanoti mugrango hoyo itibola Mekisquare hoyo bokera Jairo Mbongi hoyo bomwago Julius Nyakana amono MC Omochore Doris Nyamanga koba mochia omubungo mokoronotu borabu noti mugrango manjito muriria Joseph Kyangoi amono MC Omokoro bomwaga Charles Barongo asikere bagotebanga engaki yabo tibanyalti bagwikirania amagendase chinseme chobono nigo amuiraniri na goteba buna na chiko chorwa osinande karata ko Burai na chikwira na sentuni ya kabere ekiagara na maitenga banyalite bagokora magendero na bego kubakonya abamenyi bechinseme cyo manjito muriria turanyororo botyoro bona seri tukoria igoro aba muraba imoke bari to chorete amono musibati yo ntanyare kwira ninge njati tingwati authority okwira ni abana basibati baimoke bagende ko teba ayo makamanya gukwana iga oyukurukwa tinkomanya usuno mbongi anyway ntwa nakomera nere buya ngaiga otimu manyiti bia nande rieta ndakale kweruke krangweti amanya ko genda kukwana mangana nga barongo nga igakali gutuka sebuza tigamwira neliga nje no mokristo omo 7th day adventist naende gotuke kanisa kera naende gomete bwone ayetata gisochorwa nigo kwanganyite kuruka ogachikomenyo mabei naendo mwana onde naro nero kurukwe nana nero kwane tena nga kururiria twarenga bakansura ngebinto mbiro twakorete nga naenda kamanya gukuna kiangoyi inga tamanyeti etrack record yaye naende bwero kire nana gakira nana yetu komanyira bintu bye track records ya banta bangaini bakorire you ayane nana. My sister Doris tingunyara okwirani epipiria ego to from Genesis igere very clear epipiri igere very clear nga igo musibati yagotiga sobo no musacha bagenda komenya amo batigana aya kwarwete seito kale aya bono tingunyara okwirani nkoirani ligo na korra makoso igo na irani my sisters, which is a very big mistake. Ni gonko kotebya Doris nga to komanya story ya itoka na ende bona wo sipinko rengeri mondo te yoakira oakirite nyamoke kura omonto akirite nyamoke kura nya sauro goro ninche abo ria chanti ya lenges eronge stream 1 amoborina inga yona mwire to mwacha ndinga makiri asinyamoko ninche moete ayetata ayo gokwana bosune kirangweti ngo agite kura gotenga kiyo omonto kwari kori gedina tebe kwarenge chama ya tebe aisa ka tebe nere gwakirite na aye mwana we minto Doris na aye mbu ogwa agitekura omonto agitekura buronge mbarongo Charles simiwa
kiango itagweneretio koiranirwa ne timu eria kiagere timu eria semono orio muramete buna bana to koirwe munsia munero bwana to gocha apologize na enda ya bantebetiga you are one time aya kwa bangani tangane birango atibi kwa makurugoro bikoiru murigereri ni wete ne chingwana kuri North Mugirango butuko bwa rero mu bunge bwensemeyo ya North Mugirango Joash Nyamokono arasumurubiri to bwa maya agabaswa chikwa bagukwana na Clinton ondigi na namono ngageretenga ase chingwana chiri na nyarako bagakwiraniria chingwana chiri chigotebekana ngamba bwate yomana gati yaye no yo kurige kirogo moske kiango yo kabero mujumbe bwensemeyo igo tubasa kobora magoroba nabo kunyarako bagukurigereria nakoranga nki omwishimiwa Joash Nyamukara chikoba kagukwanera na namona mange no nyene gitangi kyo gya SGR tokogenda bosio yo kurige kirogo kibo jumbe korwa sensemeli ya kitutu chacha Selieta Dr. Felix Atisa wetera ase kiama kilikia UDN gobona gendete kweyaligani abamenyi ba ensemeyo asanya reko bagakubatebinga nigo batakere ko babakogenda gukora obochori bulugurunga grassroots gochora barai na namono konyara ko bakora ngabanyare ko bagotinyia ekiamekyo nabo igo asanya reko bagakubatebinga nigo agochikoba gakubakorera amagendro mwancho muri litwe twigoro botiru asenchira yubikirano. Tulikuwa na mkutano wetu mkutano ambao umeandaliwa na my team tukishirikisha chama chetu cha United Democratic Alliance chama tawala UDA. So tulikuwa tumepanga kama mjuavyo tuko na ile tunaita grassroots election. So our determination ni kuhakikisha chama kiko na grassroots base na kiko imara kujipanga katika uchaguzi ujao. And most importantly katika constituency yetu ya Kitutu Chache South pia najipanga kuwania hichi kiti cha ubunge mwaka ujao mwezi wa 8 tarehe 10. Kwa ile mipangilio ya chama tutakuwa na uchaguzi wa viongozi kutoka kila polling center. So leo nilikuwa nakutana na viongozi, wakilishi na my supporters from all the polling centers za constituency yetu mzima. Tuna expect akuje atusikize. Number 2, kuna various projects ambazo wameanzisha za barabara anakuja kufungua pande ya Kitutu Chache North, huko the airstrip expansion in Suneka. Pia we expect groundbreaking and commissioning of that project. Several roads in other constituency. But unfortunately in Kitutu Chache South we have no road that is coming to be opened, by the way. Hakuna barabara inakuja kuzinduliwa, hakuna project ile tunaweza sema inakuja kuzinduliwa, and that is why tumesema hatuendi kunyamaza tena. We want projects in Kitutu Chache South also. There are many projects in Nyamira zinaenda kuzinduliwa. So ile tunajiuliza sisi kama wana Kitutu Chache South ni project gani ambayo anakuja kuzindua. Sisi tutamkaribisha, but we want to use this opportunity tuseme hatutaki kufika 2027 bila at least 30 to 50 tarmac road. Hiyo ndio kitu tunataka. Hatutaki kufika 2027 wakati vijiji zingine. Kitutu Chache South iko town, but it is not good unapata constituency iko town kuna vijiji baada havina stima. So hii ndio mambo sisi tunataka kumwambia na kumueleza, so that as he comes tunataka wenzetu wa Kitutu Chache South we also feel the impact of government. Tunataka kusikia utamu ya serikali. Mwanjito morigeria tokwire na wikasi county ya Nyamira nige familia ya mokoro asichensemo cha Nyapara ibere chensemo chikinyoro ke ward ya Bunyamatuta ibunge ya West Mugirango ya Sokrie na oyo mobo ni gabeteka kugukurwa somote igoro na kuikagusiria obugima bwa yasibatebire mbabwatinchirende baranyare bakomoenia kuri nigo bagusaba abantu abaya ose abarai wesokya iribanyare bakuba bokonyi banyare bakomoenia oyobo engorukwa joto mukamanda na ra itundu bari amatuko make omwana oyo sirite ni kasi ni yane aekenyoro igarenge kwerigeria arine tomota arisicha
kerari no motesi cha akwirigerio motorire kiera tabwati kenda kagondo nkaiyo akaukorwo mote na inke ndemo muromo wabo kanyore simi no musani omanyete no mwana oyu ogure korwo mote chinsa 12 cia marogo basa moja na bana aminyogete baka ngikanyamira nkanyoro ogure obunekire cia maugaya yebigoti gasukire iga akwa obwate emiaka 36 igabwata abana ba 6 omwana omonene igare kirasi 8 ekianda na abandi nebike nore nyomba tiyo somo chioyo omuswati yo sogete nore ng'ombe tabwati igachandegete nkoboria abaisimiwa abange kiera mbaro bamanyete twandange irike siasa bono nkobori na inche choto mwai kenyoro no mbiarire omwana otabwati kene nkobori oyo minto egavana na abori oyo minto Steve Mogaka abori oyo minto Cherusa abori aba senator Janua nore gavana ya Busongo na aba senator ba Busongo abachume ba Busongo kerangusi inche Samaria tangolo ku Steve Nyokioi no yo momanyi kola ige skule kenyoro gako ku Christopher Keoro momanyi lieta lino limanyekanite buna kasisi ekasi aya nende buna chinguru cha echalenge chinke tare kunyara kasi ya mogondo kasi aya no kolino motego rarorie usasi bero muntu motengori abago chwali bayonguse nabo konyora kwa ekwalenge go lakini linde kabe pati embali sarangeti kuchisicha akarino mote akarorio mote gaji kubutole nkoro igororia nkoro igotabukana omotori ogatingisika okamoleta inse ikaba pati mbaya akaumia akauri Nyamira tukatema kumusurikira Nyamira tukamwira paka Busongo ikaba pati mbaya Jumatano saa moja cha Morogoba akasira kibesa che pacheti na bono to nyore rugumia moja abo tura pacheti rie kiagera abana batagete bari lakini getakeire nore yanga bakobeka mbabwati inje ngoro kumaire tinyaboke matoke ano insogete guchaye muchoyo oyo no mwana ominto raire omaende omwana oyo gakwerigeria bugochabona najitano kwerigeria tabwati kendo abakongumbura so muchoyo abana bokamba bwati kende abana boka babwato bokongu none yanga none gekoroto none omuntu oyo gakwerigeria sana na igati agendete kwenekiwa nabo igotutigarite asamaya nigegati abamenyi bensemo yebunge ya Nyali bali chache besokirie na kugikiria obokoreri bo mu bunge za Irichanda okwana nigo bemurungane ryo gutaikiranigwa ko oborosia bwechipara na baiga magenda sibaboliria baraikurwa chinsemecho kwenekia munangwe sokye bali ili Banyali bako bakorera amagenderero kutoka Nyantirogo mpaka Kabusi hata Maram ambayo ni rahisi sana inapatikana karibu na sisi. Hiyo parapara haipitiki hasa wakati wa mvua kama hivi leo. Mheshimiwa Chanda ametuambia kabisa akisumama mbele ya machukua akisema yeye ako kwa kamati ya barabara. Na tukaamini kwamba ikiwa yeye is one of the members ya kamati ya ujenzi wa barabara, hiyo barabara itatengenezwa. Lakini mpaka hivi sasa hakuna hiyo barabara imetengenezwa. Nyingine natoka hapa Keumbu ikiingia Nyakwana. Hiyo barabara alisema itatengenezwa 2 years ago. Waliweka rami less than a kilometer na wakaama. Saa hizi tena amefungua barabara nyingine ndiye anaweka rami. Sasa swali ni kwamba siongemaliza ile barabara yenye naenda mpaka Nyakwana ndio tujue sasa barabara imeisha. Kwa nini unaweka rami half kilomita unakimbia kwingine unaenda kuweka anata rami? Kwa hivyo hatuna uhakika kwamba hizi barabara zote amesema kama zitatengenezwa ama zitawekwa rami. Kwa hivyo ninaomba watu wetu wa Nyaribari chache tukumbuke ni wapi tulipotea, kwa sababu hata mheshimiwa kumpata ofisi hapatikani na hatujui huwa anapatikana wapi. Malalamiko hatujui tunapeleka wapi. Mheshimiwa Okengo Joel Nyambane tali ofisi lakini onyari ekolika abana Kenyaga orera abana chinse chiesiko bang'eire koimoki uchumi ya Kenya iguru ng'akirenda araso ofisi onyokorira aya tali ofisi arajo ofisi amagende otako ba mange mono. Mimi nataka kuambia leo kwa sababu yale maneno yote ambayo yanafanya kwa makanisa
kwa watoto ambao hawajiwezi, kwa wamama, kwa vijana wa bodaboda, ameonyesha ya kwamba ni kiongozi shubafu. Ama namna gani wa mama? Kutoka Muranche, omomroyo bwesokiri igakoro Okengo Joel Nyambane. Igatagete kerogo ky'obubunge bwa Nyaribari chachi. Muri tiyari? Asoka usitasoka. Acha usitacha. Como bwada simuri? Gongo tebo mugambito Joel Okengo Nyambane. Nere turuche otroseri banda bya bangina bya boda boda igotwensi igotogogete singinjo ntubata stoko kenda. Ano yobuna twa musokiriga tigato tebenga Nyasaye tigamoseseni amagenderera chakire gotokorera na murigereri bono gogochakera bono ebyakorire arasoekero geke ngaki gosera arorekane koba lakini ase boniga omuntu orenga no yobwato bokongu omwana ori no ari chinga kichionsi omorangeri riro bwato bokongu no ari asenge ncho bono igotorengerere tingaki asa kobera asekero geke ngotokorera ara mange mono buna bangina nturi tangani asa abana bari sukuru ntutagete tomoikange atokonye ase toroche ngantu ntubwato bokongu nero turaikere bwango amagendererande tigata bokia serietaria yese yesamu bwata Jito murigeria bona bamibe chinsemo chibunge Nyaribari chache bagukwana bono nigo besokira batebanga nigo batagite amagenderero bona amagenderero batagite se koligererie egento narigere semegano yonsi bitwakorire semambia bono abantu ndochi bakoba bagukwanira nabarayi nabo bagosabwo bakonye nande ekera nayo kurangiria umurai umanye no bwatense menene sano gokora ilio onyara ko bagukuruso burayi obiya arorire no ina kero muntabwa to muchando kakobori bali batarikere birogo akobori Nyarebenga yara ko barangiri bonsipi n'abantu bawo kurende naye to basakurangirio yonde umutumeke toy kora tokore rukende namaine atera bugurangiriwa ogendo chiko konyoro guchikorojo oregara gento geyo muntu inande na rugo itasana yatigaire teke mebense eyamo yabona mambyo monchu mulili togendo mutu mugotokoirana toswa asensemo yechigazeti Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Obutini n'obusumbasi amate ninkikire tokore Asamarie tangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindo. Unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako.
tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@j&java.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsigo ry'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakire simi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugu tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene unairobe. Ensoko TV, uburuso bw'umuguse. Kwarusi gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya. Ninchuwenyo regi spare part chie chinguru. Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nemega au. Tuline sababu yo kore talentambe gucha kuliye byombo bunebi. Tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamera gose twakirisi miese namba 0784884484. Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Obulimira bwesiro yobunda bwense kurende tali nchiro ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igoro yobulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime y'Ensoko TV oboroso bw'umuguse. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umuguse. Manjito murgeria bwegeta sengia Ensoko TV omorobiro n'Ensoko bwakire nande n'entunde ya kabere togoswasi chigaseti togende kusangana tukomanya yara chigaseti chito korende tigana mwalgani omogenito asegeta sengia tokiri tkoria rero no mogeni kiagarora chira matukomakega igotigara gukwani chwea kwani omurgereri ando toteya sikonyore ogotera ngori gwacha na koro kugogotera
Diana ndagetigo kwana bobe totaraso agabu mwanju muligere linko wakira na ndembe ya mono mambie iga to merenire wetera chinguru no bwanjani banyasaye na maana ne chinguru no bwanchani no bwanyasaye Omonguru buchya somo ne tata nyasaye chweyo ikirega iga ingitora kore chweyo twaganye toikira chweya njetigang kole ngira ngorage kogera wiki ena chiete kanisa twati mangana mangere ngwajete kanisa lakini chweya embra kwanyokora kubegete nyomba mono tutaiti gotonyeru tigatokoro maene pi mata na mugocha iga mwa report ye binto muri ko report objectively ditukondire mbura ya tule nyinga bunare itukondire ntomete ne miafuri to kugara ya studio igara ya tuete ya tuete pakega ikachinsa isato kwachete no narenge town ya sikete kwachete ida ne ribori tai ngijete Gobano njenze yo ndeta yo kontete Wancho muligelia soko boko kwane mambi yabono gombwate gazeti ya The Standard nerongo chikobango gateye mega nororo nabo igo nabo kore back page tuyimukiririo kabako igore kira abandi bakoyimukiye bikombe Oigo manchito muligelia soko boko kwane na nchembwate gazeti kurwa nga The Daily Nation haigano chomogano monani go kwanera igoro y'abantu bari yagusemebereria yanyaritige gutinde kwase county ya Kericho nichiko gotiya manginga ninki hange mono igukwanira chweya nabwo atega seti na yero mwancho muligere tigagotebanga testa umugano baete lingana limwe mugano linga chi county chirichi chire passive dikoba ruro gose amashamba ime niwa cyakolira biya ase ogo sangererie nibo kubwa chi county chirichire ase chi town gose across the cities. Okay. Wancho muligeli tateto chake ne chigazeti chonsi chinene nkichiko bachigo kwanira buna kwegule ntobwatasa maboka ito chigazeti sato The Daily Nation, The Standard na wego The Star kolende egazeti ya The Daily Nation ningana limwe amundire liyo mwancho muligeli mambi abono nige gazeti kali kwana The Plot Thickens nkibago kwanira mwancho muligeli bagoteba nengana yomoskera vile tuju egendete gwesisi kanina gutwara mange agendete gosoka kira lituko gazeti ya The Standard igekali kwana Day of Drama lituko lyarorekanete mwancho muligeli lyamangana mange ekera omoskera vile tuju oyikonye amate ayara liringani gabo litekuru lituko lya Jumapili lituko ligoro ekera nyarete koba gakoroka bagoteba ngakiurukia nabo igo litukolia lengeli nene no mwali akanyara kaba gakubye kubyara n'abanyanyimbo na chinga kiechyo kiombe keligetenegia DCI na Amin umuske Amin na era akanyara kaba gakuru orobotirwaye gazeti ya Taifa Leo techetiale na ero nigeyukwa na mashaka zaidi tuju akipatikana bagotebanga na mangana manga mubwatiri tuju ekera atokiro mwancho muligeli naro amangana lesi gazeti ya Taifa Leo asokunyara kabako wesomera na kumanyanga ningi keli kegendete boigo egazeti ya Taifa Leo nibwatego tebanga dalili vita vya Iran vitaisha hivi karibuni mwancho muligeli bagotebanga segeli yegendete ense ya Iran gati ya Amerika na Israel nikobone kwamba karorekana nk'ibimanyiriro bya sokire nabo igo esegie unit koba yekoera gazeti ya The Star ngo kwa nabale rural counties defeat giants in own revenue collection race aigango kwa nabale chi county chirichire ase chinsemo chirichya masabu unachia nyara kwa bachiko kolibu ya aso gusangiriye bango kubwa chi county chiria chire ase chinsemo chiricheme chemenene na namono mwancho muligere iga chwe na chikoba gagotebikira orogongo ngakirokoletie tochakire orogongo riri wa bosongo ya Kenya Western togenda senseme ya mocha astogoteba Eastern nabo igotogenda seligo kulinelia Rift Valley nabo igotorwa tosoa senseme ya Coast Nairobi na tokoreli sechinse mujiri cha Nyanza na gatigati yense ya Kenya kurunga Central no chikoba gokoligereli ngaki chi county chi koleti asogosangeliye bango
gazeti ya the People Daily ngokwa ne Flying Blind bagateba inside JKI broken systems traffic chaos mwancho muliro bateba ngaboniga nigo ekwamba kororekana aso okoiruki chindege nigo kwarorekana gutwara muchando mones bakarigoteba ngo oburuso nigo bubunigete asebiti au na monas bakarigoteba nga e company ya Jomo Kenya au egetigia ya Jomo Kenyatta International Airport kyabekirwa maiso asbakarigoteba nga kira bakoiruka no ndege ina vitama nyugo senere serada na mangana ale gazeti ya the People Daily yaronga iretenga na bondas konyora libaga ngeteroro ne gazeti ya Business Daily nerongo kwa nere Coco Networks collapse deal 6.4 billion blow to its UK parent mwancho muligeli aigango kwa na bale company ya Coco konya banki mbabuga tenchira bakonyora mafutali ya Coco banyara kwa bakoranga kibakonya tumeka bagoteba ngabonu kugwa we kampuni eyo nigo kwanyara kwa bakokoleto gwa Coco na sochumi asbagoteba chi bilioni 5 nemenu gutainye nigo bono chianyura mache ase company eyo ebwato boruso bwaye kurwa ase ense yabongereza nagotebiria sobwe ng'omoncho muligeria lyalese chigazeti echikinene tatego chakano mugano monene olese gazeti ya The Standard na nigo ogatebanga day of drama akirabago kwanda igoro yokaberu muwaziri Rafael Tuju chinga kichia igoro anyaltiko baga kuruka maiga yokubora sama tukabere nabo igo umoncho muligeria keranya altiko baga kurwabu niga goteba niga tamete na omwelioye akanyara ko baga goteba niga ariko baga ko unenki guna kubwati gwaso obwange mono na abanyanyimbo umoncho muligeria na ekera kwanete nigo bono iga abanyanyimbo bachiete asebwoye negento kyairerete bakanyara ko bago tumeka chinguru chinyinge no omwaliko nyara ko bakomebeka byara na ekera umoncho muligeria ekera bago teba abanyanyimbo batebire nga barabuoti babwate nchire chinde cyose cyo kumanyanga omusike Tuju nabete ko bagago chererwe kera bagotebanga ekera bagotumeka kiliye forensic evidence gose obwana buli bakunyara ko bagotumeka ACT system nigo bokorokinga niganya ko baga ko irana go chia senka yaye nakunyara ko bakakoroka akera agonyara ko baga kweralia ngani go konye abere kubwatu mugano yo nigore ACPG yakane gazeti yo mwancho muligerali na anamono akera batebanga Tuju nigabete gakorolekana na asikilia anyaltuka baga kwananga nigaroche egaligie ko bage kumutunya na kurumaega ekerata kere kogenda guika asigeta seni akemo asalishikoba kagotwale nkwano mwancho muligeli mugano yo nigo koro kigaiga abarayi bali ba kurwa asense milio kwa melia serikali gati yabo no moske Kalonzo Musyoka nindo chega igo murayi bweki magia DP o moske Justin Muturi nabo igo banyaltuka bago ikasenga ya na Eugene Wamalwa mwancho muligeli mugano lega igo koro kinga ningi keli kiagendrete na mono mwancho muligeli nabo gonyara ko bago gwesomera umugano uyu nande boigo ase totebanga omoteneli bweki ombekeli kia DCI okurunga director Amin Mohammed neranya tukoba kago kwana litukuli gorasa gotebanga umuske Rafael Tuju niga korolekana anya tukoba gago tumeko boli mongonyare ko bagago chererwa mwancho muligeli swateba esimya ebuna yali mete nechinga kichinyinke ngikelikia betege go kolekana ntubwate clip chukunyara koba chikorokyo mugano yo ora ACPG akane na samalika yo onyare koba boko igunga ningikeli Tuju omanyana kwanete nabo igo century ya bene Amin nerenki abetega kwana igoro yogo ochererwo ko kwa Rafael Tuju mugano le CPG akane Diana ntagete onyo mugano ikoro romente kende na chweya tonyara ko batogotegera clip muna banyartiko bago kwana lituko yigoro Majito Murigeria mugano yoyo minto Innocent asangena ni ora se gazeti ya Daily Nation page ya gatatu asbagu kwanira igoro yogo sira kwa essential yobo tutukano asabangi bakagetenganiga ocherere kone negaganige go kwanira igoro yabara iba United Opposition bakorago na Justin Muturi Eugene Wamalwa Kalonzo Musyoka na ndengwa njero banyarte bagwikirana iri kwene kebuna ko mwabaro ko bakwago litkurigoro asbago sera gotebanga egari yae ekero aringeri tukeriria Jumamosi ariko endase nigo abetega kubwatirwa negari yende kolende akabakago chenchi direction yo manchito muriria se gazeti page ya gatatu niga gukwanira igoro yegari eyo abotebanga nigo yari kumubwati akurumaiga igaike kamoeta kento kereretere go chenchi route kabaga kwende direction yengao iri anyale gakurendo bagima bwayo manchito muriria no mugano yo Tuju twabere to gusanganaye nabo yo minto chwe yakora yo kwanira tumaye gusika mutu umaite Diana na Innocent twalige iri umugano
Rafael Tuju. Rafael Tuju is not an ordinary person. Ekogera Kurua Renge, Member of Parliament, Rariat. I was in Kuiwa, Baotebanga, among Gavan, the Bacoletegas, Rafael Tuju. You have got them back mobile clinics, meaning not a mete, Cocolera and the Varalia da Egas. Rafael Tuju, Ochire, or very Pake Minister. Meaning, Rafael Tuju, no nichi connection yabwate plus in the networking oroja bantu bachete komaroragabu no former AG na oyo Kabere vice president abutali bantu ba kawaida but karoko ligereria timaeti where the rain started pitting Rafael ngota babalenge ngakinera ata itwakana no ene roni ya era kini chipangi changa kusebanga ku receive kanga lidindo chena lia chagete korangeli chi press conference ngoboli what is happening ase igete boniga nande nyugwete nga the property ya bere taken offer ndagate banga 6.8 acres already ya bere auctions already ya bere auctions ngagirite chwe yakera gukwanera boigo ba wakili mbatebete nguko igwana kuligoka ba as a financial institution of course nigento kibwate amangana manki kiro montra bwate nchira yaye bagoteba nga yento gyokara nyora somwe songilinga na nyorete kotoda ya nyarte ko ba yeko kora gento ikuru kwa komo esobu kunyara ko bagotene nyoko auction banyara ko bakurigira evaluation buna yarenge lakini getambu kirugyo ku auction kero kikero roge kogera eloni bagoteba gatigete takaniti maete bintu mbere bigocha too late whatever the circumstances just around it yonde naende tiambata innocent na Diana tali Rafael Tujuweka no into nabo ntutweka abanyana ndubata makabasa to kwenyora under such circumstances lakini endo kero kima denkelinga kero bwate loan eikerenga kero kende wasinyu wakana no bwene banki o institution yali yakwa teron mora kwana nabo kwa batebi ngomo eso ninje nchake wakana abako nyara wachakiri wakana through no nyane a business biao gosenjerende gosoligi property ende but ekaroroje kina kego ikakotini look at the interest eroni ya etuni yechi basa irenge ngota bare nganje na sabete eroni ya 900 million lakini bakanga chibes chinga niga if that was the breach of contract kangaga initially no akolelete kwende no achakirete lakini oroja kare kina giachire paka yaikeire auctioneers baachire wo okay Rafael Tuju le rata ugubo no ni sawa akana chibesecho na gunaro nande na berabe egasiere enkong so actually innocent na Diana kina giarule kotini oroje baachire mpaka Supreme Court na bora nyore kero kende Rafael Tuju segi akurwana eyerete kale yarete kale mwancho murigereria sokubeke sekere ngali tukuri goro biri byanyarte ko babiko mu bwato muskera Rafael Tuju ntete totegera clip kirabu ibere Rafael bwe ko mwanya nagukwana nabo igo mwancho muri totegera omo teneli bwa ebe kyombekeli kyabatuki DCI na renki abete kagukwana aseli tuko rigoro kubwatikana ninganiyo being followed because it's easy to know when you're being followed. You drive, you slow down, they slow down, you overtake, they try to overtake. And after that incident, of course, I reported to Karen Police Station, and the reference OB that's on Friday is 21/21/03/2026. And I did explain to them that I was a little bit concerned and worried that I'm being followed. Unfortunately, on Saturday evening, I was supposed to be going for an interview at Ramogi Radio. I had made a commitment to go there. Then again, the same vehicle, a Land Cruiser, and this time a little bit more concerning, the vehicle didn't have plate numbers.
And having experienced last week when close to 20 police Land Rovers came to my premises, and some of them didn't have plate numbers. So I got very worried. I happened to have my aide next to me, but I was the one driving. I tend to drive myself very often. And by the time I reached Karen roundabout, they really closed in. And now they're definitely making sure that back to back with me. So fortunately, I know Karen well. I branched into Nandi Road. They were not able to branch into Nandi Road. If you go, you can see how that road is structured there. So it meant that they either had to turn. Accordingly, Honorable Raphael Tuju has been arrested and booked at Karen Police Station to record a comprehensive statement explaining his whereabouts, the circumstances behind the abandoned motor vehicle, the reports filed by his family, particulars of the so-called Good Samaritans who gave him an accommodation somewhere in Kiambu, and all other related conduct. This matter, together with other recorded instances involving public officials, will be pursued vigorously and with the full force of the law. Our objective is very, very clear: to curb this emerging culture of deception and restore full public confidence in our security apparatus. The National Police Service, as the guardian of integrity and as a guardian of the rule of law, will pursue vigorously and with the full force of the law. And our objective is very, very clear, and that the National Police Service will remain at all. Fungulia daktari, fungulia daktari. Fungulia daktari. Amaraundo. Sawa, sawa. arikira sechi gazeti umwanchu muri rina arayu kubwatakana Raphael Tuju ngakiaba nyagitari bekira ni tororo na namono konya bakoranga bamwege ntiguru ku agent medical attention chweya Raphael Tuju no mungwana yomo muganoye I think nero nyolire asechi gazeti ndiguru ku airtime mono di kabeso yonchuriri go ikabono lyabwatanira abanyanyimbo nabo igoli yabwatanira barayi bali bakorekana kurwa opposition nabo igo yaletire birengeli au kurwa saba Kenya umaete tali mogen tali story ere ngena I think dana nkonye ngenga sidia ndongere ndaite ndigero lyabo ngobineriga sanale tu abe rotimaiti go semba publish gego koligichwe timaiti ngaite ne ya tasite ngego koli tebuat because bali baka auctions because njiro ne page ya mondoji Thursday ndiro konyora page engaseti yiga chipechi saba abuna bakenya amali yabo akoba auction so Raphael Tuju tali arumutangana mwanchu twaberi romono mwanchu muligiriri tokurwa bose togosogenda bosio sepeji ya kabere gazeti ya The Standard yesemambia bono gukwana bale igoro ya mabuli ataranyara kabaga kwirenera ubwikiranu kubwatekana ne chimbera kiri cyatogete kibwate mebere asensemeli ya kericho mwanchu muligiriri kubwatekana na kiri yotebekana nga abanyanyimbo n'abatuki ba DCI nigo banyatuka bakogenda goikabu nande nigo bandete komyoka ne chingaki libanyara kaba bakurwa roboti urubwikiranu koro kinga nsemo ya Kericho aswagoteba nga chinseme icho chikurunga makaburini cemetery nigo mwanchu muligirali bagoteba nga chimbera cyatogete kibuguriti emebere y'abanta bange na nigo mwanchu muligirali oboro lyobwanyara kwa bukurwewa na abasaye gose
bamuraba kebaya tulibaga baganyara kwa bakulima chimbere cyumoncho murigali orobotiro le CPG ya kabere nabo igontu aroche goro Amin nera kunyara kwa gakurwa orobotiro ntate Diana totebigo sumugano inora se gazeti ya The Daily Nation ilitunyara kwa batoko bekera egento ikorukunga eclip ya Amin Manjito murigerio mugano ino arase gazeti ya The Daily Nation page ya kabere negatie page ya gato lakini ndaitengo iro ikase county ya Kisii asitokoma igwanga mbabwate asabantu bali batabwati amalimo bali gutindekwa yari kurukwanga Nyambera yarengange na Kisii Teaching and Referral Hospital kodendo gwikira boniga bagatebanga asayo niganyalete gakoirwa nabantu babwate chinguru ase siasa bakaba bakwagache binte bya Waziri Boberendi Waimeni gabolia sakari ya kaunti ya Kisii kwene kebuna nkobekere merobirio yo kwene kebuna ngutwalire kisemeteri Manjito murigira ne kaunti ya Nyamira tokumanyigwanga emyaka 13 bono nigo yabirige kuira emibiri yabo ikase kaunti ya Kisii awasakuru kwa Nyambera kulende omugondo hose chieka cyabikire gabundo chieka emerongebere asa abantu baganiri gotindekwa usemebere yaganiri gotindekwa Manjito murigeria nigo emibiri keyo yanyatinero gekoirwa nabantu banyati bakwagache bintu byabo asibono mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati aboliwe nekyombekeria kya National Land Commission kwene kyabuna konyora bare ase mibere ywe konyara kego tinde kwa nabage county ya Nyamira nero yaboliwe enyare gekoligeria banyare bakonyora asiba konyara bagutindeka emibere ywe Manjito murigira kuri na segazeti bno mtu Innocent yago kwotebiri niyebwata mobolio inga ningi kerete mebereyo ikabage koruswa kurwase county Nyamira nyimbo boigo nabiga serikali ye county ya Kericho aigabo igase gazeti ya The Daily Nation Manjito murigeria bagoteba bune mebereyo yarengi 14 nigo yarengi 12 ne chibagi chinde chiri cyabogore timebereyo nigo cyabwate some parts toko biruka Innocent biko chisemo chinde cyomo ebimo bimde ebimo biyo mebere nkagete na wabungo tigera kolende kwa igure county ya Kisii ne county ya Nyamira wikira boniga ntobwati symmetry Mancho murigereri tigango toregwo orobotirwa umuteneneri w'ikyombe gya DCI unabetaga kwana litukorigoro kerara vile tujwa bwate tuna boygo na kwanirete igoro yemebere yo yatogete chinsemo chirichia Kericho at Makubirini Cemetery in Kericho East sub-county within Kericho county. But this matter was hyped and made sensation by the social media. There wasn't anything like a massacre. And we were able to establish that these were bodies transferred from Nyamira District Referral Hospital to a private cemetery in Kericho belonging to NCCK. And that they were court orders. But however, we are interrogating the process of the acquisition of those court orders. As we are talking today, we were able to arrest 2 suspects who are persons of interest to us, and we obtained 30 days custodial sentence so to enable us progress the investigations. And similarly, we also obtained court orders for purposes of exhumation, which we intend to commence tomorrow. So we are not talking about mass graves, we are talking about transfer of bodies for whatever reasons, which we are going to establish by way of investigations from Nyamira Teaching Referral Hospital to Kericho. And we are not suspecting any foul play at the moment. Thank you very much. Chwea kero kurigeria enkwane yo ya Amini atebange kinegento mwabete mu blow out of proportion. Mwakeirire mwagekirie birenge byao lakini akera twarenge kuna kurigeria naye na Diana gaiga gentogere twanu tiringa county cheito ibere chia Kisii na Nyamira muchando noro abantu mbere bagusira chinga kichinde kwanyora mbabugati amate because nabego ta igo ikira boigo abande mbare amate ne tokorera nke kuyumundu kubwate kanero madenjira nero gwasira ngayiyemebere yo cyatugutu ondega onetie kikinga gakora is a big question one gesiekere na umanye muntu koruko mu Afrika no muntu korukwa umugusi muntu koruko kabirende yonse ire Kenya nebwa ategekoro kiyaye maete boniga county government ya Nyamira
umugabana Nyariba amachani atebe nabekire budget yokugura egeti ase torachi gutindeke mebere igara boli wa maswali amange sana tebe keginga kyo gukwana kyo kwabeka gochiabu gwatoreteire chimberaga Kana kia chita koreta aba mama baito no bale oigwe acha gotoretera chimberaga lakini ekwerende Nyamira na Kisii County netakeire ase biti birosiri bikagitu biyaiga ase muratindeke ekwerende emebere na roche kero kenda ase getetinda iti gukwana nkai mo bantu na barangire bobe umuntu akorete keginga pi bagachigosa bori baon ori aonere tinga rende akigakonere ti mtu akora netu toe aga kwenda agakeiga tokore kwende tutindeke egasinya ngayo muntu uno yakoenda otindeko nabwatera itio koirwe kwende Kisii nyabwate Nyambere lakini squeezing weto nkorora ne parking yero ye chirori no nkuru asika sitio tebanga county ya Kisii nyabwate tatigarende abantu mbali babwate powers abunga kitana abantu bali babwate chinguru no muko ichire bakaira ensemeyo aige gotebanga county ya Kisii ne county ya Nyamira county chibere endete yoboni gebwate cemetery omuntu araenda tutu tiga barosia cemetery naende eyabe coincidence umugano yikwaleta Diana iga engaseti ya rero eye nabenga ngane advert koru Kenyatta National Hospital aba eye nemebere egochigutugutu eronga yo chugutu ligeri nemebere gochigutugutwa whereby adults bale 102 miana mia mona babere na babere abana bale 378 mwanchu muligereri nigwete no mubara manene sana ine national facility yene mebere etanitie chiminye ere Kenyatta irete space ebe kirororo banyane mbayo ya mateteyo bona ndege kubugoligwa echigotugutwa bairu 7 days bairu 7 days onyamba gocha 7 days kurubono Kenyatta National Hospital ekobogolie mebereye ende kole kwerende dispose anda kichweya onye tokubirwa sago dispose wa India bagusambo mubiri no atali India yoka ntu aroche no na ararira abantu babiro batatu kwende kari concert will it be fair was it cheaper anyerende togo sinywa baraibaitu kabara batagache Diana tiandara is a good thinking korwa sama somo alitoka somo school but is a bad thinking gochia segesa kukyomo gusi bara koragereri no mai tomugano noro korekanete noro chomugano noro okorekanete mungwano oria osiriti bugima bwaye tori na gukwane se amate ayere eyamate nyane yachete ga keliogi egatebe kegusi kiachire mamincha mubiro eno sambe tukariyuko igeme yue na gutigara moncha onyo mundu kwarashia bamanyete ngapi na baramba nyoro mubiro lakini batindeka litoke so you can imagine Diana bono kagari abantu muikaransete ngano kego ikachuma chumovia sina matanga gwe narata koba ngano mubere togo chigo samba ndora ikeraga bwase tokorwa because of the culture mwancho muligereri garato chikaba togo chikokora ntubwate chisimisa tomoto tebi yaikeironya twatwarira umuchando ndemero teyo mubusina chenchia chake gosamba emebere namba ito studio no emanyete kera tukoigorero bange sano twakire chisimisa tuchwe tutete kwibirengera byabo tumanye togenda busyo ase page ya gatano gatatu ye gazeti ya The Standard ngo kwanerere igoro yo mungwano yomo oli okobwatekanigwa no kolikia bakenya century liyo botutu kanuna kobaira gwika sense ya Russia asabandi banyare ko babako bekwa ACCG eli babere bakurwana abande basiri ubugima bwabo nigombo no mungwano USA lieto mwamba litukoligoranya artiko bagakwaye gwakiriye kurukungomo sasa nyartiko ba kagotebu abeke deposit ye bond ye chishilingi chimilioni 5 nabo igo gatebekananga ni gatakira abatwara abantu babere bakomotenenera na mwancho muligereri iga nigo enache yabetege kurwegwa
talie na chikolende wochiko nigo kwa rwetu nekambero asensemo ya kahawa locals na au mone chebina okuru Gideon Kiage asili tukoli gora anya tukobaga kwa nangikeli yekonyara kobage go chunguzwa igoro yo mungwano yo kuru Festus umwamba igente tangani Festus tarakana ngatara abantu asensemeyu gwikira boni gumunchumuri ni gatebe kananga abante 25 nigo banyara ko bagwetira sama bokaye kogenda chinse chisco na asibo igono munchumuri gerili bagenda gatebe kampanya yemo ebekira maise kurunga Global Face Human Resource eyo munchumuri bateba yanyara to bage koligirwa kurwase wizara yabakoliye mirimo naero nigo yanyara to bage gatebe kananga nigo yatumegete chinguru chia bobe konyara ko bage koira abakenya abo na nigo munchumuri bateba ngo mwaka bw'ikirubere 25 bwoka nige company yerete abakenya kiri busato goika chinse chesko ngo nabo wesomero mugano uyu asepeji na 5 na onyara kaba wokomanya chweya Festus omwamba ugusi kubata ni guno mugano tagetenso mugano le sepeji ya 5 nalimo asogo kwanira igoro yokoborwa kwa mafuta mwanchu muligeli yasemba mbiabono bagale gotebanga bono nige ebitaseni au biribi kwana na amafuta bichi ko babikora oko baga mafuta asibagotebanga nigo bagoteba stock eli ya mafuta RSS ya Kenya anyara ko baga kogenda sekulende naligeli abande bali ko babago kwana sumtanda asikeli bagotebanga egati ebintu birichi ko babigo kolekana no na magoli na barachi ko baga kogenda iguru nyora abantu mbaka bukire kigali mambi no botuko bande ko bikachira ni petrol station abano otorochi nende ngwaro cheirani njangete koigora Strait of Hormuz asabate beti the Americans ntole tayari inunchwa lakini ntole tayari ekwera ndeli is not that thing militarily sinyete lakini bono karo koligeli logistics cho leta mafutari karo mondabo goletia mafuta emeli engima those are millions of liters a company elingo kaniere insurance such that kende na bakira happen asemeli na be meli eragwe na mafuta ali araiteke egera abako ni mafuta bako le kwende ba recover chibes chabo and those insurance companies chinyinge chiabo echire UK because emeli iria yemewe otebugwakane as insurance company chibes nyinge sana. Now the insurance companies ba withdraw bono gabo no bakongubole nga no koirani logistic mabutali achake gwetate Strait of Hormuz minetinga a good will elietoke korwa se Iran niche country chichinde batebe ni sawa tuatigira mangana chisegi tiga mafuta kaleki tiga mafuta aete egere no nyene insurance chimanyenga chisegi chialire nini risk nene teyo tiga mafuta aete akole kwere ndike iga Kenya ntwanya we experience mono country yale utwaro bokonkero kende paka na kuni Nigeria na ndene reko ya amafuta era ini kwara kanyole bekire bunirie ye chikura gente kega kaenderera iga nkobere ngana na mafuta jutigana ne ligori konyanyora obeke gari na bera chikobo boko okay andake na bichiba kugubulie bibuyu abanyaro montago tumaneke buyachikoya mafuta no turuchiko wote oso waicholie gari waicholi na 20 liters ile nyumba mambio 20 liters pambio soke na ande bone guchikoba emigasi enkong sana chinga kichinda abali bataita bakole bikoru byobusali bakagendanga na mafuta bachikuikorwe ese petrol station bachikubeka kigali onyora kulirwa kole bikorwa ibyo mwanchu muri chetri kitake 40 yemo asemambia bono murobeli nesoko bwakire to ando mutimo gotole sesemo ikigazeti tokoirana tunyara ko batokuligirira imiganendere ase ikigazeti Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi omwancho mulire Nensoko TV ngetaseni Nensoko TV nibwatira senge njao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero monda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde kurwa se county ya Kisii
ireteriane Wycliffe Orenge. Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta magana magia kuri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili. Jeni gongor ko Petuel Machin na nyora netrobin yen Soko TV oboroso bombos. Kera kama tingatara ngaiketa oni ya nyamira na rena shauri zangwe ngarombo ijana. Muligeri bwa Soko TV oyo no moroberio bwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwa akorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria bukwenyoria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobunchuria 0788666662 Eye nen Soko TV oboroso bumugusi. Wanchumuligili chetiri chita kamera ngene na inyema ega yense ya mesema mbia bono ndoche wali mwanga ndeta kuligili umurobili bwe chigazeti ya sema mbia bono ndoche Joseph Mambia agotabaguru ya Sentanero Mwani Nduki agoteba iga Innocent na Diana Kenya ya very dictatorship huyu okay anajiona but one time will be back to his family arolid ona mateki ali katindi gukora gochia bo mwanchumuli Diana ntetoso ese gazeti ya The Daily Nation Majito Muligeri yaginkwira na gazeti ya The Daily Nation ngokwire page ya 4 ase gukwanira igoro ya ekiombe gya TSC yokubalika abalimu aigabono nigo bagukwanira igoro y'ekibesi kya serikali kandi iriko bamenteri bakikonyara bakobalika aborokia emerongene na bane chirwe emerongene na bano Manchito Muligeri asibono bagotebanga ekiombe gya TSC nigo kirachikoira libaga irikwenekia buna abalimu bali chintans kunyara bali bakwenyorera libaga kuli kwa buna permanent teachers banyale bakwenyorera emirimo yabo asibatebire bono niho batagete chibilioni ibere na nuguta isano kero motienyi erikwenekia buna ngwa kana bale aborokiabo aigase gazeti yo Manchito Muligeri nigo bagokwanira igoro ya chibilioni chitanyalite chiko bwato kwa chire 30 echo chiringia se budget yo mwaka oyo no mwaka gocha kolendenda kuira anya ase gazeti ya The Daily Nation asibago kwanira igoro y'ekibesi kiganirwa kanwa abalimu abu baguchikolikwa nechintanzi lakini baganirikolikwa permanent guseba baganirikolikwa Innocent ndate baganirikolikwa buna abalimu yande bono baba abalimu batiyo ko bayintani wali ku permanent and pensionable PP aiga Manchito Muligeri nigo bagotebanga kibesi baganirwa kanwa aso mutienye nigo kire 41420 bamaye konyora allowance ekurukwanga commuter allowance 5000 nabaigo at least ye nyomba 9600 kolende bagoteba abalimu abande kibesi bakonyara bagwakanu nigo kire 44000 nabaigo house allowance bali barase county ya Mombasa, Kisumu na Kuronyere, Eldoret, Kisima, Lindi, Thika na Kitale banyore house allowance ya 12800 yego Manchito Muligeri angemono nigo bagukwanira igoro yokolikuwa kwa balimu abo goka as a permanent and pensionable terms banyare bako babono abalimu boronge Manchito Muligeri nabagwe somera subagare horole buna bagukwanira igoro y'ekibesi cy'eserikali ega niriko bwatuka kiromotienyi korende oyo tigana oyo minto chweya ndo chichinga kinko minyoka chire
engaseti ya lero nabateine bwate omugano gaiga ase batebire ng'achi county echichire passive dikoba in rural gose chitari angene chitown chiabeire koba chigokori buya lakini rende ngisa kwenda bwangake mbaruete gae samari bina county chi sangereretie nibo Nairobi county nere tangaine na 5.22 billion ekabwatigwa na Narok county egachicha Nakuru county ekaba namba 3 Kajiado ekanyubwatigwa chiao eyo nenchirichire bwithini Nairobi lakini kera tokaenda agenanka Nyanza Kisii county nere tangaine asogo sangirerie nibo ase abake go sangireria 676.77 million ekabwatigwa na Homa Bay county eyuere 625 Kisumu county esangirereti 383 million eyuengane nusu ya Kisii town na ndi innocent na tayana bono gano ngocha ne boli ene sitio maite to gukwanira iwanga Kisii county nyebuyeta se ogosangireria ebango asa tambe sana litukolende toratware airport Kisii county tokonyoranga ya chira step geterigo actually kera basangiriti go ige kwamba korekana nga systems inchiri ndunge nabo konyora Kisumu ne bwate bangira abenyinge lakini onyore inchire yo gusanya no muchando be mebuke abachogete abo konyora Kisii county ya bekire system yokoranga bange chinchiri konyito injiri konyoruruka chinyake jinjiri konyoruruka Kisumu yabwatigwa na Siaya Migori Nyamira rende na intu no tole intu to siegete na 205 million lakini tingo blame mo governor go Nyamira county government maite ntobwenerete tutware gento ke koro civic education wana koroko nyoro muntu asimegete chaya ngene chiro Nyamira town chibazaire ngoroche county government era Rusia se chai kare go sangiririe bango gose kwanyoro muntu mugondoro ngene angene town kabisa asimegeta matoke ndioroche nkioroche county government era sangiriri korugabo ngaite we need civic education go abawa nyokubwato mugondoro angene town find investor no mori achichake hall gabu abeke biashara byokoni no ne bikoro to ne chianga egere kurugabu county government echiche sangiriri ebango igono torensa tingora ntotemete ntotemete ke kogera ntubugete na intuchi county buna Tana River eyue ebwate nibo esangirete nibo ya 48 million tingomanya what is in Tana River chwe egwata kero ligere lichi county chitabwa timo chando bumurakera nabo igo oligere lichi county chibwato mubaro bw'abantu bari igoro buna abanyamira nabo igo ligere lichi agricultural environment wikaine yaito kero koligere Nyamira aseberete ne rural county lakini murakera to Nyamira na kira batebia tobosaga to compare na Tana River ndiro che kuigwa machachire asalire bintu remate gento na mine tinkalinga tokorete buya kubwa joke ya tokorete buya kubwa chi county to buya tani chi nyinge ntobuyete somera Kirinyaga Kirinyaga ebwate 328 irenga tobwate ndo tobwate 205 we did so well igo ntoli bobe mono Lam county ebwate ebasangere 114 million lakini Lam county nero ne bwate bakongu bwa terrorism nero baite anyway ekera bagusangire chibese chichiguru kwa chimilioni chimibere kagerete ni chibese chikoba chikotume kuburongera nanda buranyoro of course kera chigocha expenditure nere se bitawo biri byo balance tabotoko tebunga kicyabere collected nonye mwana siasa onde bwensi yo chikoba gago chichabono kurigie kirugo tebe no governor urigere yorore benchmark yesere abange bagukwa na batavuga ati statistics cyuko manya ngai chibese kiri chikuba collected chingane kerengo ngakengana wachire Kisii county boniga projection yo mwaka kwa yarolire igobono ubogatagati tuwachagire komanya kero mate this is a good move by the way na whatever kero bono tuwachagire komanya ebango yitunga kengana igoto chikoba to komanya ngai to tighten belts
but bono chibese chine chirosho expenditure nere rigoro yakora karo kuligereri Kisii county ebwate chi constituency kianda Nyamire ebwate chi constituency inye Lamu county ebwate chi constituency ibere wa karo kuligereri nabakoranga disparity naro naboko sangereri chi nyinge it is like Nairobi county how many constituencies ebwate chi constituency chirabe more than 13 njiri around 17 yes, I think dokoligereri gai so combination ibere so nabokoranga the expenditure nero ngakire unabona Nairobi neganitie binte binge membere sinero isekoligereria batagete street lights chiasalekire kolende nande se county chirichia kolete bya sana isekoligereria echiri combination ibere echi Nairobi ekero koligereria bya chwea kwaro chebune county ya Kiambu bateba is fast rising paka naroche milio thiamba bure tinga amaene amagendera yagendete kukorekana Kiambu ngaiji bese chikorwa Kiambu eba sangirere 1.76 billion expenditure mbabegete mbabegete expenditure ga batakorerete sabu yalibuna kwerende ngakibu the first months of 2025-2026 fiscal year. Okay. Wanchumuligiriri nabo wesomera mangana US gazeti ya The Star cho yabuna kwararire okorende iguru ku analysis ya kerengo kili kegoro okwa omubaro na kuligiriri county chito chigenkasi chiberete Diana nkagire tenga no bwatemeganire se gazeti ya The Daily Nation orata tebya sobwango na inche manya ko batebi igoro ya kuria akiabekire bao egari engao aigatiganda arachuta ase bagukwanira iguru yo mokonyi bo muraibense kitura kindiki asa otebani gataite bona mentu chimilioni chiminye na mirongo 5 450 million ataita mentu chokoli na chindege na bigamanga na hospitality aigaga gotebanga chibesanya tega kwaegwa chalinge 523 million tichisaini igonaga ni komenta chibese icho neye nigo bagukwanira igoro gekera gusaba chibese abarayibande bagukwanira igoro yechisemi babatebanga serikali njabete kego kyane chibese cyari kubwatoka gucyasi chiskuru na chibilioni 4.5 nabayigo bagukwanira igoro yechi program chine cyabete na chirocho chiko nacho chibese umwanchito muliri asiba mo chiyo mokonyi bo muraibense ya Kenya nabayigo muraibense asogotebani go batayiti bamentu chibese umwanchito muliri saguriye chingaki nabokoligerio mugano yo orebne gatia barayiba ko mo chiyo muraibense asenera tayitamentu chi atebetenga na tayitamentu chibese chia hospitality nabayigo chindege chopa umwanchito muliri banyare bagokora chitaro chiabo nabogwesomera sobagare torende ntagitena ndenda koira asomugano ngogote yichukunyara kogwe somera sobwagare igoro yekiama kya UDA na wige kiama kiri kya ODM haiga Gladys Wanga okuboligwa egati ya mabolio na bigo bunanyara tega kwiraniria igoro ya NDC na bigo gochikobwatirana no muraibwense asentunde ya kabere korende gaigo manchito murigeria Gladys Wanga nigagotebanga nigo bataite enuswensu 50-50 kurwase serikali asatebiringa kentonkiyo kenegionsi batagite kubwa okonyoro mukonyi bo muraibwense ekero baguchikotwara shinkwana chiabo na bagekera baguchikobwatirana no muraibwense ya Kenya manchito murigeria no muganora CPJ 10 nabo kwerorera amagati ya maboli ali anyatiga kuboligwa nabigo bunanyarete gakoyairaniria Wanchumuligiriri ase gazeti ya The Standard page 13 ngo kwanirira igoro yo musipati okurunga Mary Claire umwana ogose musipati w'imyaka 24 nando yo oro mwegenu w'ikanisa ya SDA mbunanya rutakabaga konyoro muchando ukumulirwa itimati gosene ya CD bagoteba na nigagendete kurwanira ubugima bwaye asenya gitari ya Kenyatta National Hospital Wanchumuligiriri omungwana ogurunga Elvis Opiyo oyogotebwa gobakana kaba umukagerwa nande ore isaba na babere nande ubwate enyomo yaye nigagotebekana nere onyarutakabaga gokorege korwiki Wanchumuligiriri sechinga kiechiga banyarukaba abanyanyimbo kumubeka byar na igoro nanya tukabaga gwikibo bose bekegambiro musubati uyu nigagotera sekwa yemo na anemono mwaruche chibice cye kigotara semitsandao
rero mbabwate omugano ya CPG 13 ye gazeti yose kunyara koba kugwesomera na koranga kire asi gazeti ya The Standard page 12 ngo kwanirere igoro y'umugwakili oyomo uyu nyara koba gakogenda busibwe kigambero na kunyara koba kagoteba ngiye kogera ensemo ya busiya nyara koba yekurusigwa kurwa asi getango kiliki igetange kiliki gari y'umurero ke SGR na nigobona iga Kenya Railways Corporation yairwa matukata na bere kunyara koba gekwiraniria ninki kogera ensemi ya gusieta yukole ndo botuko bwalera buna nagotebia mweshimi wa Josh Nyamukoro ngo cyari gaiga achikobaga kwanire nkwane yuasobo ikiranu yakwera na tebetengi getange kino kirabwe county ya Kirinyaga nigegendete kurera ugusira kuyo kabere omoseneta bwenseme yugunga Daniel Karaba nabo gwesomera mugano USPJ 12 nabo igo asensemo ya Naivasha abegenwa be kanseyemo ya Full Gospel nigobono banyara ko baba kororekana wanke getambukiro kyo omu pastor bo konyara kwa baga kurusigwa asekanise yo na nigo yerete chinga kichinkangu mwancho mulili tukolia lingilio mukubyo ekaira mbaka abanyanyimbo bakanyara kwa bago ikira nese kanise yo eli konyara kwa bago kwirania ombo toereru asekanise nigo batebire mu pastor batachi kwa baga kurusigwa rumugano olinare go bango gotebia sobwango orenge igoro ya omungwano kurukunga Moses Kuria nigo batebanga bone segi abana abamo banyare ko bagikoro kagaiga na nigo mwanchu muligili ligereti asekeminano gyo kuligyo bobunge bwa Juja asiboniga oyo kabeire umuwaziri Moses Kuria nabo igo mosemi bumurayi bwense chinga kiechimo nigo bona nyare ko bagakororekana ko genda mamincha ne amate yabo asagotebekana go chikobaga ko moko boko oyo muruwanelyo mwao ukoligie kirugekyo asenseme yuna gotiga mu murumu abugunga Alois Kinyanjui nigo Alois Kinyanjui akobwata nigune kiama kiari gathe gashagwa gya DCP nabo igo asekera Kuria akarorekana guchikoba kakoenana okoboko kwaye gochia aso yokurunga Michael Waititu oyo kulige ekirugekyo kurwa asenseme ya Juja gwetere esekia makia UDA bwesomere na kumanyanga ninki kelie keirere chama cha kazi na nganya akagenda UDA officially anyway ntubasa ko batoko mu bwatani nenseme kagirete nche ndara tigera na mankaro orona bugwesomera na kumanyangi kegendrete mweli ninkolelie page chwe yaraga okesana Innocent mugana norabu wasombere ngwano yu chitaka mulira umwanchi oye mwantari umwanchi omukoro X okay bunora rokera kini Auna taite Innocent otigere gora kinchu yagenderera ekini bakubona no tata tayuri ya ningi I think mugano no bwata ya mange chinguma nchiringa na mosometie na gakolire na kamwire besa keramutika but you see Mosacha is married abwata abana babiri bagotere kwaya nereyemo uri na manyete ngoyo na nyume so okay we are not here to judge anyone ngayo Mosacha yako legasi NIC Bono ndate muyo boliga no yo totegerere tari igoso yo toligerereti onyo muntu ogokora NIC gakubwa tubune ngoko kurwe pikipiki igoro ayerende mwananchi wa kawaida but then Innocent tubwate mentality eli basigari barasoma nini basometi korali goso batebiguna ki toe Innocent nalio ranche gekogera unde bwense ogokora National Intelligence Service this is somebody who is trained no muntu bwata amasomo amange gotubwe especially kwebisa na gokole binde because na bakwenda asegete ngakitorate to camouflage gegeranyole ekurende information but oyu obwatetu ndaibono aya naole narojo yo moisirigoro timatinga yakolete kwende serikali ngumuligie osege bire uchiro nyoriro muswati omutandao enjere heu oranyoro muntu Facebook mochake gukwana orire ndo komotebi nchwisiri ocho gondare umuroko beka etayibu no begete biyaiga ndebarende rero tigane ngende isiri nchikomera omwanchi hoyone nawo ginande ni mata kuikara ko buguli pese nke ko mubuko barari no na mandazi igegete gari musubati yoli akamokwani okomubeka chindai kwanya nayo kuligigu ne serikali
lero no mogeni gwe serikali ole ngonyo ikirugu kotini online dating goes bad. Innocent ngentongangete online dating ketongeri kyabeta sikitenda itiko kwani kigara kibatinage maite gochiari ase online dating yaringe no mumbra no moiseke akiri wano oyogo chat bono buno moiseke kero bachikumerana baka aibeire introduce dasi amate family rendo mumbra tebire nero oyo tigaba ende bono bachikumanyana buya akanyoranga no mumbro mwabo nchikurueri online dating Mwanchumu ligani ebikoro kwebitage. Konyora rire besa wakora nayo mo. Konyero rire yonse pina ngira te inde tinyo kwanira mono. Yoti nayo maitengo chialisa. Konyora besa buya sana oro chaka introduction ya ikire. Bono wenga kiare goika introduction. Mate mo kora bonderende onya konyo gukuri ko wakoro mumura konyene ebesa okori. Ngaki ogwanjera paka ikere muchikumirane. Oh chabe kete bake wig abe kete ne makeup. Wono korusia wig ne makeup. Okay. Chiklab je Nairobi nchibwata mangana, chiklab cha Bosongo nchibwata. Bali bako ndase mebogani. Ayibago kwa nango kore kanara rondo che chinga kichi aminyoka chi aminyokire. Kairete ngabageni baito na baro onya bayikira sensemo ya kabere studio asemambia bono tochiko batokoligere linga ine. Abakoligyo borai bamanyire nki abakichikura batagete chinga kichi yakagara tebasa gotoka kero mwaka. Togotera ntumanye tingi kilkera oronto chiko batokoligereria mangia sensemeyo kolenda se gazeti ya The Standard page yo mwalingo tebere nga ki city ya nyarite koba gekoire gekombe gya Carabao egere tonyara koba togukwana neyolinga Pep Guardiola ni garore kanete kogo kiwa monono bubuibwe timu ya Manchester City ekera nyarite koba gekoikole timu ya Arsenal chigolibere asilige na liesagero asegetikia Wembley na koire gekombe gya Carabao gekombe kyo ni gobono mwanchumu ligia bere gekombe getangani Kenya rokabage koinanwa aseliro bali yabongereza ase season ye gochia ase timu ya Manchester City nabo wesomero mugano yo nabo igonyara kobago koranga ki timu ya Tottenham nero egendete kobage kurwanirira nga tenyara kobage kogenda ase birengo biribyense bye ligi ya bongereza ekera nyarite kobanandege goitwa ase Orosana wa Nottingham Forest ase nyarite kobage konyore biranye bikongo nande mu manager bwense timu yo niko bona bekire amaiso nakoranga nabwate inchira yo gokolibye abo wesomera ACPGU onyara koba gokumenya nkikerora Diana kagerete muganonde nororo chweya na Diana megane yene nchenda tiro muri rigereri sauri chingakio ogaigombra ibense ya Kenya na gukwanira kagito manchito muri na boko gorega seti eri bwanchite onyare ko gusanga kwani gatika ngenda se ekatsun maybe onche yakabwate okay tugenda se chikato ndo chenga 3.5 billion nchigasokiri to revamp tea factories na ndechire isi income timaiti gose njiche chi konye umulimi koru Nyamira na Kisii county chito. Okay. Wancho muligiriri kwikira butwikira mwali ntwa gatebetinga ngo twakira kwaringe si michinga kichiria twalichikwa batokuboli nganeli nga imebere tugutwe gose sambura kinya kera tokoirana ngora chibwatande isato tumaye gochaka nabageni baito. Tuchakire katuni ya The Standard epeje gotoka ne 12 naboko nyara kaba okoyeligererie orore 14 actually talia kamera kabere ere page 14 asbawate ba you need to start giving public rebuttals oyo no mu waziri timati gosoka lego tebigwo siningo kale gotebigwa ere mirimo ya yago nga yesa bono ichira igo igwe oirwe mike ai bono isego chicha actually gari kweligereria gari kweligereria iye ligeretie sekerole tali ngatebetigo iye ligeretie sekerole akagenda kamagoteba nga igotakire muntu ndobole tebinga chweya kwana gwirangiri your name Diana kwana gwirangiri wateba nga Diana you need to do better wetebye gwika ochirega bono gaigo kwana mangana bali bagoita bali babwate go sinobonetu I need to work hard bali bande bagorunga se worthless bachelors leave me alone kai one term two term course aiga manchito muriria se gazeti yane nige kwanera igoro ya peace talks chinkwana chomolembe tigabono tochamo tunyatu kwana igando che Donald Trump obekire nsomo manchito muriria na kurugari no muraikuru wa ense ya Iran haigando chikorugoro nechi bomb chiri chikorutu manchito muriria nechi chigaigana bondoche
chweya ase gazeti ya naigani chinkwana chomolembe chigani ili nseri ya Amerika nseri ya Irani aiga usegoligal chimisile nchigendete kurutu chweya Mushtaba Ayatollah Khamenei mwana Ayatollah Khamenei bono nigo bamigirane tense na Donald Trump chimisile nembe ochirigoro bagotaba ni chinkwana kuri ndese ginero negendrete innocent aigando chi Trump abo chikwebereri ngakiabu atwa igamono no tebiriga Trump omigiri aigane Nsoko TV mwanchumuligeli mambi abono togenda umutima kutokoirana alitokubwata jisimi chiriche inasi nini Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tinchiro ndio sura krobulimi obiyoke nyoreri bagali abene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igyo obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotuki bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Vaya konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamura goba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotuki ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotuki ime Nsoko TV boroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganetia betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera senga kiyokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty tutakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss.
Nisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisini namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindi n'obusumba amate ninki kere tokore Asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwande university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wona yakireke wango guikarwari panya oroyonde orenge kwande kanisa utigire onge yakonya mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe Asamange twakirisimyese namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyo butindu. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Muligiri chetire 13 maega chinsaibere semambia bona igana Nensoko TV murobeli Nensoko bwakire enere nsemo yo mwelio nande togendete kuna kuyarigania bageni baitondo chinge Brian Nairobi yana barbo yaba ochereire una ya ocherete Innocent 3 tukuli gorongange bari goika kulende bagonte binga twasiume iria ngazi na towers ngwana nere twakuburie semambia bona mwancho muligiri astwale goteba iga mugano uri okubwatekana nemibiriri yatebekanete ngaego yaruete ase county ya Nyamira na ndibuna kwarigirira no nese gazeti ya The Star yabwate na The Standard yabwate mebereria egotebekana ere ese enkendo ya Kenyatta National Hospital buno mugusi buri mu bwito bwaerire county cheito nchibwenete kobeka chibe sensemo na ndebe bana siasa baba sagocha bakorere igendo y'iguruku siasa rero tali county government ogokonya kuri nenjira ya mutete kurigirira ase tugutware cemetery bunil twabwate Nyambera agari ekare kwamba kororekana igende kiarete liberera go sento chenchera toko ni mebere yaito Diana ngobuli arenge nga nenyare kana enchwe yore kobuli nenyare kana to sambe mebere buna ebikorubinde tokora sande egerende tonyara ka batokoro mu chando yo tubasa gotoka abantu baito bakurutuge igochichinsana chinyanga uchiri bose babekuya unabona bali batebekanete egurunga mass grave wise kuligiri buna Shakahola ne county ngao ya Kericho na buna bakenya tukabugate na intwige ntukirigito gegotebekana totali kwegenana chinga kichinde na bora ase kubuganga ekenga ikiarwera kuru twakire simigo chaga igase studio namba itegere 0788666663 na ndengo chere ya pop gabwe se screen mancho muligere likwanyara kabago kwairora na butwakira esimigo chaga iga elioto tebinga ne chinga kiche ikeire chiri abono mugusi tubwenete ko batoko gende gento kiriyo tebekana tunyara ko batugutuguta emebere yo ase obwamo gose toligyo bole motobeke emebere yo gerende tunyara ko batokora gose tosambe tigabono tosambe Diana tosambe Ntendo cheto sambe Innocent Bagara abantu bande nonya nabo lia balege kanisa ya Islamu onto abosira kengi motu gutuanya talengere Nairobi talenge sobo taliko nakwancho eke usinkiri gwanchira ekereke usiki getari gwanchira Innocent umanyenga boigo ebintu byangire
omuntu sirire mwate bangu bali bakoni baoni bakasiko igoro nirenda uchigotindekwa aigasikone turi uchikoguri bagana ndonyare ko gotindekwa ororo njendo chinga nere bya basambe innocent Basambe. onye tubwati nchirende libagari uko na gwechanda anyabara ibaito boigoti bari gochia bakora bona baburiwe nyambera njarengo ikabage ko occupied nyamira ero njana gutwara agatukutire dump side yarenga nyamira ero nyana gutwara asa abantu bara gusemeberera nyare kigutindekwa igonga nchendo cyase okorra kwane ogusambambia Diana atebire gusambambia ncinaro rirengeke gusinkero abantu baligeri gwese bako gacuna maskani tukobeka liuga twate aboye nyaribo minto noara soka bwagire Raliza rili andu iranire omanyete abagusi ntwegene te dini mono ande tubwate mira na desturi cheito goteka babuya tujake gochenjie twagatindikira abantu eikere ngabono tujenge tujake gusamba abantu yatiga eserikali eligiase asa abantu balia maybe baoniri oboremo bakore gusa abantu balia abamwe abo bankire ko gotugekana batinde kwasobwa amasabe kire eserikali etengete kando abantu batinde kuororo okay lakini gara torabe tugusamba bune kuenda kinyume na mira na desturi y'abantu bumugusibna nande dini ya Kristo yagoteba wateba kwanda nyuma na dini ni mtu sijui mwajamira ni mtumwa okay sawa sawa yule bana bakatwatebiri kwa baba tumwa kwa bumusumba oro Diana kwigule semambia bono nchumuliri twendete kubu Diana ero tebire kina ngilinga bono onye buli mumbu gutuka tusambe magana yuare gochiaria chikaunti cheitu gose chirigio buli mesi gutuka soko bwakire dio gili na bondi gwetendire igoro nyegene tengoli keyirire TV ngotokwa na soko bwakire ningo tokwa nere semambia bono makoli karaburu dandora mbiyere tusambe yuko no gosalie ke mira ke mugusi actually sababu kieroro twachanga chibese twachikuyo umubere twamanya gwasi umutwarenge nka twensipya abante emyeyemo twarigie gari twagenda twachitwikaranza twachikorera umubere twabeke cost ribaga abantu bari kwanda batatu baje no umubere omanye dewono nendo agine ke mira twasangiwa aya ko chiso koro chito baba baide bamobere oikomobere obe kwalia mondo mwaja mwakaramo kora no ne kenyoli mwama na nyagete no abekira kotebe kanere ngo kotebe kanere nga maukuru oliumugusie kera bari kurwalia bagakambale bali bagotetebi nga ekeraro rekanete gwingiru no burwire bamotigete nchiraga chakararira abwa gasire roro etego gatige twege tiguru egara bamutigete agura gende abantu bamwamba ikonyora na gari no ari bara bakaba makoro na namasona gyokorora ojusi umkoro ngori waru mudugo tenyo oji no nyene covid buna yachiteka reduce chi cost na ndingi tuira na matukabire lakini wano maze kulingana ne kamira innocent wano waikoma ezo tokebwatia esenge kamira kengere ne sababu okay watebire kamira nagikwara rabakurire motebwo tenyo banyorete kabajigonyo tinde kelinde abantu bamanya na nyagito tinde kirwo amangana yalire abandi gote abarekera tu abandi baguri compensation intuga no mututo gosaba eyo mutugo ri mate no neza bagwerinde bamanya no tinde kirwo ruralia okay asante sana kwegure tenyo bwensi oletru in picture kwaroche abagakabalia bali batenete kebusiko rwalia batebete nonye nuko ukuma no kutona kuma naiga nesenye nchomu gakotenya tatu gute twasenchere ndongo mutu oyole tugusi nando nagotebete Diana nere no aragateba nga tuchome esa uri kware gukwanira abagakabali nje natebira tusambikiara cost ine nyingi nande ndoche kwa bante michando abagakabali karako karabwate sime makote okay nsoko bwakire hello
Wakire bia. Wakire bia ningo to kwa nere sema mbia bano. Oyo Zakari ngoma kuru Kikuyu. Zakari. Ora manya teke mira kimo usinge go sira pi. Una bono eternal ko iborua. Ngira mama iga sirete paka bono iga sa kutana kore mu. Bano ro bono. Asa tinde ke tu. Gito tasmi keralina go. Bono ke mira kimo kusiri. Oi como anda irualia eke manyerekia banganya reve na sireta ka kukaja. Okay. Ai, tino. Yamona muoma kuruchise mechi chia Kikuyu. Okay. Kwa igule. Kemirangero. Ndebrenke gosira. Yegosira. In fact nonya ninjira bomanyete igo ngasa yuta basa gokorera ukende. Nonya ne nyumba te basa kuaga chuo. Nonya nuburimekero koni asinaro utali koni. Soko bugakire. Hello. Sapa wakire. Ngage kwabokire. Abokire muraria nyuma abokire studio. Twabokire buyani ngoto kwana nere. Okwana Dr. James magatumura ko ngokoro soko mjinga. Doctor. Naga kuigure miaka ya magega. Ana kawaire ko 1990s. Watirire gochega gwakinirie bitaseni byonse nentu tokini bono. Bona ngidi handa ha tebaiga. Mate ebisa kumbiro muna bona basigisi ogenda boruya ogenda mansai. Agumbare bakemira kyabo. Lakini ndio mate twakindire bono toya korera nyaro. Nyaro ngiro kareka na karani. Oje muna likare yendo ngirikara kuro kweburu akaro monta asirira rusiku mochari muna maro kwane gore ya mochari. Yombe chave keruchi wawa chami nyokana ndo nyokana matima basacha nchi mimi ntobia rusiku nyomba chingende chibando chazi aruembera. Ama kweli ya kama ngabano tuhanya seri na matimo chombe chaora. Kogenda lenge. Ama kweli ya karale go seri kubantu mari go kumina bono ba kuma ete. Ono mwa goro mwaka miaka evere utanye ko nganyare bo kuiri ori ara kuwa gistentari. Igo korangi ke mire yete ke musikero ke bona ga to ke bwate ti na to chana to cha boire nkeyo. Chikaunti chito chibeke chibese mo chiri yobolemo. Ono chikaunti chito ya chibe ke chibese chonse bichiri yobolemo banyora bakaka baba koro baso mi abana ababa ke bona abawende para ke ndi bachikomanye ke mire ke manya kale kanororo. Okay, asante sana. Ekiagara moto taka tukutiru isiko moto taka tukutiru karero moto taka tukutu Amerika moto tukutu Tanzania moto tukutu na Sudani lakini lero oroje dilikare oya kubango moto itigare yamana no atore nae pa komeri. Asante sana kuruchise mechi yanko koro. Nsoka bwagire. KL Yogire TV Soko TV bwakire. Ningo yoto kwa nere KL Yogire TV. Wakire buya. Wakire buya. KL Yogire TV. Hello. Oyo wakoro Pastor Joseph Ogamba. Pastor Joseph Ogamba ngakyogenda te KL Yogire TV please. Nalinge bukwana nanchenga. KL Yogire TV please. KL Yogire TV. Please. Please. Na KL Yogire TV. Ndi basako igwe kana nonya. Kwanyibure bono. Na ko igure kwana bono. Nanche nare ngotera nga kolengana ne kimire kyomugusi. Inkelinga abantu baitu batugutire kimira ero squeeze abantu bakonya mirimo bakaisiko. Agerere bono yabeire gase nkongo bono ne ringane lyabete oroche amebere ko rucha ya iroche se amenga ya lete ro mugusi egendo kyo ogochayo konene. Igo twango sabanga abagusi baitu na baraba twaro bongaini mbaba sakokonya marimo bakaisiko. Okay. Igana kitwango sabanga nyasato konye na kiroyo mo atwaro bongaini abana basome egekwere gendo gekwera mangana yakoreka no gotasomya abana. Okay. Na ikialetera mangana yambuyamono tenya saba senior Pastor Joseph Ogamba korundonyo. Buyamono kuruchisa mechi ya ndonyo South Mugirango buyamono pastor. Kwa nawe kandonyo. Na ikiro. South Mugirango. Okay. Kwera tabanga okoni gwito buli muno gwo kare kare to muchandoyo.
ikera no yene amate ya bulinga na ebono mogeni ongo ule asema mbia bono ntete mbwate bageni baitu baisire kwikana barabwa se studio to so senkwana zoko bwakire nsoko ningo to kwa nerese mambia bono oyo ntere miguna kiteresa miguna ubokire bia ubokire mugonda achire ochire kore kare ngombe ndagire okay jibone ngende gina kerure nande giansto ile kiagere no manyete ngagurukare Bantu baitu mbara nonyo muntu nakwira tamba atambe oikare tubakagusia ati gutinde kugusia ikiagere taro kare bagakorire borakini gero roje bagusia mibere ga se tugusia iba ira gujie kise jiende kurende mbara letinga mibere nero retakire kurusi gwororo banyana bataratuka lakini rende asege gusigia ito meberete ko genda igo ekiagera ekimira kia bagusintu abwate kale nandi kiare kororekana ngaibono tugutekera abanyane babulire bono kisi na nyamira na barabu kaunti ekibere na barabu batagere korigia se bakoigwana ngana amo bakorigia babeke mebere ya gusi okay era arerira bari yagusi batike koira go jinse jinde jege saku okay ekiagera bagusimba bwate kimira kiabona kikiageze kimire kiasarikira paka nona abantu rero nonyera abakubwa babaite menwe yende egotochoria likaro ntosamba ukuramu muno bwenere ndabona bano rozenye mebere ya iri rwabo etasa kwanjirugo kiabo ine mono monu yemenwe yende ekero bagota kwira na mairangi bagota kototeria okay na ntu tubwate pia kaunti yeito jiwana tako gachimibere yaba gusiba ito mbiya mono asante sana mbiya mono soko bwakire ai igwachikora tegerera nande okay telibu yubwe tegerere ekogera goikere butuku na ndonyorero umuiroro bwa manganaya baminto to kwenda nande kwabeka gwachagora tegerera kwabo motegereria nande kwale ngomurigireria kwana kore contribution yago asenchira bwikiranu asogwa kesi migochaga igase studio semambia bono tigatura kwana bagene baitu bana gochira lende ngakirabe soko bwakire tusambe mebere tuligia se toko gacha gosinga toka bwakire Innocent na Diana bwakire bia bono maite amangana arabu abere mwana Diana ambagoja bia gorego sambe kiagera ekera bago tebanga tuguro bolemo astoko eniene veramo tegosie kinke yana krasia agosie bako anyo bolemo bago tigari bolemo so monto bako eniwa lakini bono ya berenga bono roje omogosi kyora itabe akone ri bolemo obekimbera boye ne nyarekana ba konyora monto tayora ita oje na nyambera bosongalia amale mari na babete niaka yo sibu paka bona serikali yitu kujaire ase kubeka chi na changa kuka sibago paki chigari monto tayora gaje usara goro banga nyambera semo so the issue ngabuli mbogo toka the only thing one gra na go na ebirengere bia ne rende innocent tora kitora ngenjire yo proposal ya Diana use toja barengera ligo sambe mebere yeteri gotoka asante sana mbia bono kwa hivyo ndate yangu kujuvenali so wana mima kurunyama ya ward nyama ya ward yeri atindi keringa ki ya by election ni nyama nyate basa basaja na bwa kwa na yawa kurwa akamurangara gago chaguru Daniel Mageto Daniel Mageto mkwani rite na odi angiri sita bo wacho gabu na wara yo mu wajo asante sana mbia bono Juvenalis soko bwakire proposal ya Diana ya chagira kwa nyoli birengera soko bwakire mimi yo Peter Mongei korwa kema nyomba ngayebere tagose ere ya Nyamira ere Nyamira seporo kama gwagwa okay laro lirae awoke batira nyora karweta totebyango tusambe tuligyo bulimo ngakibone go cyaba omete egamira kumuguze akara
tuge tuta igo to kunya gwera gereria ditangani ande diga neri buya asate ngwekera bandu mbalo ko nyoro muntu aone ti mugunda kura pi agurwa agujikoeniwa ekero tura nyoro una senaro gatengire emibere koeniwa Iri abe buya naende bono ire karo muko bwata bono turusi abantu baitaba busito ire se county ngao bone yite iguji nero ya data ye bichengia ejero muzi kawaita ekero asiri ke mirankero roge okorwa bone karo to kuira isiko yenga una go tuta Igo bone gendo kero ronke dito bwana ta atsatengwe. Abantu bako eniwa una bolo tikire counting korenga kire counting ne bwata at least nyamire ne ronta nya korwa bosome bwata se abantu bako eni. Una bono kuchiri kote ne bwata Kisumu ne bwata yani kire counting ne bwana te tuare asaba bako eni. Okay. Igo neta keria sa abantu bakwa ni gusamba karo mundu regera nanda mangana yo gusamba ugo egento ke gusamba ne ngo ke gusamba bono ngai bone ke mire ke ya yote ke garu no sabe mwe binadamu. Okay, sawa. Asante sana. Biya baro tigada bwate kaitega bagedi baito baikire soko bwakire akire bya ngoto kwa nerese mambia bono mbita mangale ko nyakora kinyakora mwabokire twabokire bya okay maoni anaya bere ko neze asariwe Tokoroka na tolinse kere tokwire mebere county ende nani nyame boso nganto abata nyara irirwe aenda ndonsia ji county ji bwate se ba mebere ego tinde kwa tutwera ne maiga na monsa yo kona ngati bokusita wanja mbe ji tinde kwa abantu bara ba ni meono abantu ba ko korega simoje ni sukusa no bare bare kwa na korega simoje. Okay. Debe tangete o se ne chigarta de boy. Me con ne menge ro bando na te asari kiwe. Me bere yite be kworo ro. Na be ko samba isu. Is good. Sinchembuya. Biya mona. Asante sana. Soko bwakire nande ne bondo chenga chamnyo kiri chetre chitai kemeronge 3 kagire tenkora bwata iberi 3 abagani baitoma yatera barwe bare yababerere ngao sana. Diana, proposal yage reboni ga 42% kwet. 32%. 42%. Baguziba isire kwanjira na gosamba. Soko bwakire. Bwakire bye soko. Ngoto kwa dere. Oyako kubanjira. Bajos. Yeah. Gyoga ndreta ko ruchinse mechi akamulu. Kamuru rari ya tuwaki ani tuwe total koro ka kuruso koro. Abarendi baigire kago se banyore mechande menene sichi assignment chiabo. Ndoje ngabaikira bare bakanya badenga twanyoru lakini baikira. Okay. Ora amangana na bera. Sambe lose toligie ubole. Ndara kona kene. Bil ko point of view. Yesu na sabe. Gati ndege. Di nayo kwa Jumapili ila deli yangu Yesu alisambwa ama aliziku kuchomba. Ona ndio mta kutulenga kingo cha kuvuka tule. Watu kusamba lede ngitoja kuvuka. Ngaitoja kuvuka ko. Igone ndona advice za kuninga ki. Serikali eliya sebwene takubika abantu babo. Ikiagere serikali nebwata kubako gutambe. Igone kato tenga kusamba tole. Roma to kuningi eline nyangi yo mwaelio. Enyangi yo mwaelio pia ne enyangi yo mwatenga kiyo ga chiro chiro. Ikiyata mokore celebration. Ne celebration tali yo kolera. Na wadanga bitumio na babanjo mintage enda igaki. Na balengo muye na balenge PC. Kikono mate to basoda ngati ngapendo sa. Abutinda njera. Nje tigabali ya seba kubeke mebere. Una ba minto ba goteba nga ase emebere kubeke kusi ko kurusi ga gwajire isiko. Ayabona wadanga ki inu mubwa tuga. Ande noji buga bingocha.
Okay, nubugambi ngoja bule gwatebira. Asante sana. Ngagerete twarategereire birengera bina semambia bono nabange mule oli tutarabwate simya etogota we sorry. Lakini ngo twara tulinande ngakiende kira tokwa nabageni baito abukuru nande birengera lya somjadaro uli onde turatwale semambia bono biya mono sana togende mutimo kumusini tokoirana tuchake nabageni baito. Soko TV, Oboroso Bumugusi. Unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV, Oboroso Bumugusi. Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya. Ninchuwenyo spare part chie chinguru. Sungusya Electronics boigon cross tole chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nemega. Tuline sababu ya wakole talentambe gucha kuligie byombo bunebi. Tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira. Gose toakirisi miase namba 0784884484. Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye n'Ensoko TV, Oboroso Bumugusi.
omwancho mulire mwe Soko TV ngetaseni gen Soko TV nibulia tira senge nchao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Muligereri mambia bono nande togendrete twarakolire sensemelia narore birengereri byabagusiba mintabange kolende bono nigo togoso asenkwana nande nagotenga bageni baito kocha bala ase studio yo ikirega igase mambia bona kurukunga Mr Dennis Mageto nigaro mu engineer nande nigakoligia ekirugo kyobo MCA kurwa ase ward elie kurukunga Nyamaiya sembambia bono kolende tagetetora engage ritangania senkwana yo gotaka komanyanga ine asemambia bono abarayi bamanyire kelia abana inchi batagete aba bakuru kwa barayi abaye bakorigyo borayi sense ya Kenya bamanyire gento kelia abana inchi batagete nande twarorire abarayi abange kera bakonyora no ni clamakol gosegento kelia okonyora abantu abange bagokwanera chinga kiecho tonyore chinga gichinde bunabono ne kaletiro umurubiri ngo uko kadi konyora nanda abana siasa basoire gati babugoire gentekyo ne abarayi bamanyire kelia abana inchi batagete gose mbaramanya kulende asemambia bono tagete ndara mugeni tolibaga agokwani agotebinga kiabo kire semambia bono nanda nemono umumanye asobosio elirende nalitoko genda bosio ngakibwa Dennis wakiro bia bia mora sana umurali ande kukaribisa se studio ya ino sinse chabono mambia na wanyatwale wika saa 2 buna njoo mobo echamu ya mbwatire kidogo lakini tumengangana bono toikire na uturamu bia mora sana Nyamaiya bia kabisa ni kwa lengo ilio mwali in fact even last week 2 days ago no ndega alinoka alinomete butambe anonte kwa ligasi mutete kubegera mu MCO sote atara ikaranza liberera gose what is happening tali boigo etutete korosi way ya wakonya abantu so we don't dwell in one thing okay yeah semambia bono rende nabo tutete kumanyanga mwamanyire kya bana inchi batagete ko tutaraso abu tagete nko alingana litulira bwa semambia bono gutwara tulingana litulira bwa semambia bono lingane lirigo chali abali gukwanira ebintu birito koligerelia na mono twakwali baga naye kwanyara kwa bako gukwanira nkikelio orabe kumanyete asemambia bono gotwa bwa telingana litulira buli gotebanga abarayi ababire abangaini tibakora mana selisango barayi abangaini tibakora mana aselisango Mr Dennis twale gotebanga abarayi abangaini mbali kora mana selisango lingane linga kyora libeke ase ebirengerero byao mbia mono muraria na ndasoko ngalibaga kubwa mono amangana nara endrete buna intutwe tokese young youth tutagetoborai na ndi elinganiri kwa buliri lyo gukwana amangana mabe gosokoramana akarota etekora egento ndatebe puno tagetokorerwe nabo bwento kore boigo yakora respect irinta gitengewu na engineer nko abantu onyore tu kuminana nase amangana siasa no tagete konye nini kenyure kigo se ward yore no tagete ko yakonye bono munenje for example nintete konye nyama ya ward nimbate ma agendas na ngosa ninsabe to borai na no muntu ndina arugo saba njira teyo njetimbati nini siasa ya chuki njenko ni sere cyane abantu banje bangikikura bali bagwanja konga ngorra bali manifesto yane buna barankirane lakini nje timba time choka tebanga mwana siasa gete galiga njam focusing on the people bali ngwanda kulead so wakebeka senchira yabere watebire ngaye no begetekere ngasa abantu bali uchikoba gukora asemambia bono mwancho muligeli kwa iguro yu Dennis Mageto na nigo togendete kukwana nere semambia bono bageni ndenere ngo chichale ga igase studio elitonyara ko batugutwara nkwana na enda bogo so asumurubili yo na gukwana gocha se studio ekera twasukire go chibosie kera anemono tugona gukwana binge
birio ranyore ngano bwateli bagali gukwana na baboni gukunyara kabago gutubwatia asesemeli ya Facebook ni gotole Ensoko TV na boy gogenda asesemeli ya YouTube Ensoko TV na ande boy go sechinsemo chiri chinde chi platform na X na Instagram no tole bina Ensoko TV bina nago tebiri etole na Mr Dennis watebire nga siasa igetagete umontao ni chisera chiaye ekera bono numurwaniryo. This is your first round. This is as nini okubori kero, this is my first round. Lakini ebirogo mbiro na gudi bingao na ndina kodegasi na kodegasi ngia. That's why bono na idanite kodegasi nyama ya ward. Ewan. Igo kwara ligirie ebirogo binde bire elective bieo gokorera bantegasi ebwato mushahara ebwate chire kiri omuntakorwa otebaga ninche ngacha chipara gose biri kware gochorwe se chi union kiri chiegasi ali chi union chiegasi na china korire na ndi na wanire birogo bingase chigashiri ngokora na ndi na lidiri abantu na ndi na aba promisiri abangemba matinya ma ward na ndi na delivery ase na rakode chigasi nyingi ya mwamanyire bintaba na inchi baganeti aba na inchi onega kwanso matekire ase agenda singe tobwate kwanza bono bunenje bono ngocha kusundua nini kingo sindua campaign yane I think ya serikali ge gutwarao tonyore time ekeroba tugocha gutebanga siasa ya chakire kingo sindue siasa yane nini manifesto yane niyo gukwana igo kwanza tigaba na inchi bono kwanza batokonye gutwachi manifesto kwarorire ntobwate cheito chigo diva o akisimi otebenga inkigeta kire gekorekane elinde tuchichoini ya igo nogendete korigereri eliso begete se ground sana eliso ni mbegeta se ground kya nyama ward no nda matuka mange njari no somete gabu ngakore skuru nini form 4 ni bono twachire Nairobi korakora mangana abira atatu na ndi kumanya o nini obo maene asbule so to very informed. Okay. Yeah. So kango guru nyama iya ocha korigereri national politics oligereri siasa yense ngima sense ya Kenya. Kiraboni gabunuru murayo go chora coming ikikeliye go inspire mono gego ko mukia gya ko insegitene mbia mona siri swali buni ri muraria ande na go kiko sana egento ge konga na injendengereti nga nini nini yani amaganiane na aro aswa se siasa egento ge ko inspire iga intubono buna barayi njoma de ngongera ngurigereri abantu abana mbaro bono iga bagukina ase nini totebe Kenya ngima baturigerereti bono bune into abagusiye karongo kwanira abagusi bono nini ati nini family yonse yagusi kuna community yo mugusi abantu mbaro baturigereti bune into byongozi kuna gwatubikira ase TV yagusi to nore Facebook watebira abantu mbare nini live toko wochigwa lazima toroki ekerengererie kia nkiye ketoko korera abantu. What do you need? Egento koroki yani buna yumurai omuntu aragani nono mwana aratebena ki igonta getembe buna Honorable Dennis Mageto ebintu birio gokora abantu mbaro bakurigereti igo tari gokora ikyo kuvuga kurunyumbanga naye bwirigereti so ntu abarai mbaka toroki eamburera iga ego chigo konya noni gesakukerie kurumai Mr Dennis ekera tukurigereri siasa yense ya Kenya ise kurigereri boniga campaign eroro bakweroke klama campaign ekurukuko kadi obwate kadi yo gwakekura igenta aba Kenya bakuburiri uko kadi nigento batayite kurukwa maunchuriri yebintu biri batayite bichikoba bigokorekana use kurigereria na mono egento gyo gukwanira mono nabasaye bagendete goteba okuburwa kwemirimo asense ya Kenya birengereri biyawo asokorosia mabaga yemirimo nabo igo kurigereria ngaba Kenya banyorire gas. Thank you so much. Ntobwate boniga tokukeroka nga chensi arising tobwate uko kadi kama mimi niko kadi kila litu koba kurigereria naki no registered voter no ready kuchwake kura kwanza litangani omane komanya ningo gochikora so twatebire gatakura abori nga ningo kwanza kura ligereri no registered buno mwakie kura yune toboteba niko kadi ewon nero whatever niko card yeah but mwamanyire nchira mochikoroseria basabe gas because but babwate binte binge na no mosai you are moving from one space yobo sae bali baroro bakurukwa abana inchi bakawaida bono utagete kogenda ase level yo chikoba gukurigereria ya mana ya gutoka nga kingoro spaces each kwa ye chirigereri kwarorenga nyamaiya na asense ya Kenya boni gese tole opportunity nero yo korosia mabaga yegas sina mirimo ukoligi
aya egente getangani amabaga narororo estate nero amabaga korosigwo ekerto koegu egento ndatebe niki omatekero gwikire 18 years ai no muntu bono tigana na abantu abatogotebenga chensi millennium ekero gwikire 18 years no no muiburio bamanyire nga ai bono kwabera umuntu omonene bono naye takona gotebana ki tata koraiga tata ngatiro burimu tata koraiga do something naye wasomire between 30 nini years oherete warorire ochake egento gete bibere bitatu arafu government emane gose emane go create ekomanye omaite to be popular mbako kori egento gete muntu ko imoko ni no mari ebintu gete bibere bitatu ande egenteke yakirete mata bono nego urose kobwa mono eserikali ge goteba abantu bekorera imirimo akekora abantu babera abangi opportunity kiri cyo bisbono ndojenga ni chinkongu lakini bono bunenje ngocha korosi ekyombe gekwerimisa young youths bamanye na kibago kore biasara ose na kibago nyoro opportunity yoko manufase ekende gyonsora chake elindo nyore mwachumuligiriri kwigure birengereri byaye bunagendete gukwana umunyamaya anene nerarigiritia samaiso erawatenga I've set my eyes on the ball na maiso asembegete na sense meli ku nyama ya sema mbia bono togendete gukwana na kurigerelinga ninki kilikegendeta sense ya Kenya and I think go bono igana mentire ase panel ye yane na mentiro mogeni onde so irega igatera kurukunga Mr Frank tete ko mwali baga agukwani anamono munyara ko banere moko mumanya umura mukilie liso dere data tebinga ya kurukurugusi Mr Frank ngaki kwabokire mbuya mono umuradi ngaki ogendrede mbuya mono kabisa nyasaye otusise nembura nyamira dabito bwata yes, nyamira yes. Kurudaye inche no monyamira koru not mugirango bukeira nende no mo Kenya alisi otete change not mugirango kuna gukwana muri goro yegetange kiereri egetange kiereri ekigusie kinga kiabe ko mwake yes yes mbuya mono arore kegusikia mbuya kere SGR eri nebwata mangano morari nende narore nga I know informed abara right obwatari kero kendo karange basundukete eri achete change asegweta Nyamira is about 5 kilometers inche nincho yo muri yare guchagweta kwane bori yambuke guchingumbu sondu because bori mubwane bo tacheteri sondo kabisa ari bukeira kwenye kwatebire milioni 10 chiachire because of poor lobbying etari ko korungi kuna bono isekori kuna say that not mugirango tuwe tieni appointment the government lakini tutaraenda sa appointment zigara SGR due to poor lobbying SGR yochigweta anene tari ngambo bene tari na nukabila sigisi Kurbomet emanye goche nende kericho so kende gochi Kisumu. So I think I cannot blame abaraya basigisi. I blame abaraya bagusi because they don't know how to lobby. Mubungo wa batebanga goitero. No, again they get gazetted I think. Unless when you bwa the change, when you go change, we'll say it's good. When you bwa the change, rara change. Nende tigamotebi go mujumbone. Naranga ngo chari marogoba. No arare robutuko. You need to ask him atike ko focus on petty unachievable things. Again to buna kerikie a university a university eri to build a university, let's say honestly muntu ndebonsi ujete university will tell you. To build a university Pakeve University it may take even 5 years. Structures choke. So what people usually do, you start with an existing institution. School nera igerogetai. If you want a university, start it as a college. Kusebe technical, chiskuru chichionsi Technical University of Kenya, engere ekwende college. It was a Kenya Poly. Oiseko ndase na somete Masai Mara, engere ekwende Teachers College. Kisii University was a college. So ekero mujumbo konya agotongainanga is building a university is a shallow dream. Focus on this SGR. Economy SGR could be even more than a university because we have very many universities in Kenya currently. We have Kisii University, which is our pride. Yes. Yes. Are you unfair? Ora unfair go chia somo bunge wataba petty
and unachievable. Omubungo ninche na mu campaign in 2017 tukarusi oyo rengo rugumakuti. Je na irete makuti kotini because of mismanagement ya CDFs ega favor mu jumbo ya Kaira. So we assisted him knowing that he was going to help us in terms of lobbying appointments as a national government. He has failed. Karo Musani we president is the only MP historia ya Nyamira was historia ya North Mugirango or closer to the president to this extent. Lakini ke baguchi kodigereri ngana bari mwakorika. Nimbwato Musani onegoro wari South Mugirango or about 33 years ogorokoga 10. Orikira bari more than 50. Ajatu bari tagoira tole mwanchu muliro chakire boka gaiga Franki gajira iga nekishindo kelintege netega na bukiale kekererega the regeneration yekoboli uko kadi asante kwa igule ayo mwaka SGR bano ko itere jamai SGR ba yani mwayi bwate initial plan ko tayari nyamai initial plan yayo Nyamira lakini probably nyamaya jalingo na igwete igweta Nyamira lakini bone kero yari gwete Nyamira omaite yabwenete Nyamira enda miruka ende Chabera soke guchi Kisumu. That's the way. Iko bado ngutachiari nginyama award. I'm the one who is so complaining. Yakorba nabantu bane yari gutacha Nyamira ali enda miruka ali enkonyera abantu chimate yachire Chabera. Eda no mu engineer lira balito litali lironge. Lido beli ya kabisa. Nabantu batarabeka omaite bono buna nini omosani yatebire gaigana ki abantu abekero bawe cranson tetepo nayo gwikaga liko go focus on what omaita mbia tumekere reteri lirinde buna kwali kwana ni likongu lakini linda siki kusita batebana ki to chietio rumanye nga inkiyokora egwache torro kaigwe soda yo gatiga abantu bakayeti go cyasi bachete go chi liroberia abantu baboli guna ndiangito munjini ochiro ro ligereri omuchaino ochiro ligereri amanyanga lirobe ndiko iroba linde lyosi ndio litakole okay wanju muligiri ko igure se mambi yabono mbwate engo iroka bone mbogi Mr. Amini Frank yes tubwate boniga e campaign yegendete kurunga uko kadi okay kwabere kadi watwale kadi je no mwaki kadi na andika ki kwa ruseti umujumbe gwatabo yo kabero kabeko yo nde kadi yale ngoro kadi ya ngoro ndego mbwatere tasakoro kwesanige ari magwabo Mondo raro goboli gose asemambi abono kwebolia barayi abonsi pibabona ko pop na bera tokitora twale ambition yo kuligyo burai asemambi ndonyole endote ye iboiru do you think young leaders abakuligyo burai mbamanya tege nto mwaki kuratagete Yes, absolutely. I mean, again, tonda teben keringa ase historia ya gusi. Ngakite yo tu atuare oborayo bube. Tinkwana mangana tigantumia mangana mororake. Oborayi bwe cheche buna bono. Because ekero to suka mae go kurige chinga kichiabo Dr. Ubocha anyona monyene ekero kurige babo bure okurige even the current deputy governor Gesami Keroba yange bunge babo Kiangoi I mean we felt like there was leadership babo nyankia but bonege kero okonyora a team gete to buade gonya buade president ochikurige ringa what are we benefiting? There's nothing completely. So I can assure you nga bono igainche bono igaza young leaders outside and we see a lot of things chiko korubube buna bono egasio mujumbe na ngororo sana gasi ya mujumbe is not more about even live about the CDF development omujumbe should be our voice on the national cake abajumba baba no, Nyamira North Mugirango Borabu West kare bakabeka niramo baenda basabegente esere na rango batara sobwa muntu arapaka bali barenge bali se team Matiangi bagotaramo na bali team William Ruto yes but the latest moves ba kwalire chikorekana chira sobwamo to blame to that effect yekorekana bachakire gukwanera lakini obwamo maybe buko lobby chinda chiabo because there's no development ya koruru gusi there is no appointment ntubuate paka nari ko umuntu nari ko buri goronga ki bono buna seita Nyamira ekezabu no PS eminetinga bantu baita batasomet but when you look you see there are very good legal minds chire idol chire are utilized in the country but we don't have people at the national level and those are the MPs mostly MPs by the way let me tell you the truth
emechando tubwate Nyamira mono igeretire na bajumbe tali aba MCA ya aba MCA most of them are new una bono say that tubwate MCA raye gurugwikira ngo ati yare kurigie mirimo umaite oborai mboro ne mirimo nero okay aya the problem we're having with the MPs timeto sinonga njere history yenye kwana sinini especially on the new voters counties echinchia yengo kare echiacha juzi in each province tu abwate yes ekero chi county echiacha we were at par all of us lakini bone gose korigere there are counties that are much far ahead including Homa Bay that is just a neighboring of us Oira nebu yonyore abajumbe bale in power bonega they were the ones who started this county umongino yo Jerusha Mumanyi na baenge board ye county from the first time umushimiwa Joash Nyamoko was the speaker ikarogurigere misappropriation of funds from the word go nende baso tekero if miseta hiyo so those guys were just getting money and plundering and then the allegation is very serious. He will be here, he'll answer. I'm ready to go to court. The public is there, court of opinion can be the court of opinion. Aba ase none county ya ide achakete is that place. Neende kira tu abarusi county ne tu ababe ko bojumbe, they are still interfering na mangane county by influencing MCS ya bugwatema. Nuko soko bonene sana. Ekaro ko nyomo jumbe instead yoko anda kuwa na parliament is financing MCAs. Rama Nyagete. Rama governor. Rama Nyagete. Of course the governor has failed. Okay. Lakini as an MP, you should focus on your lane. Okay. Dennis, ikirego koligi emoji koba chi team the boys. Mukorangiri kumwa ibisoromendo mwate ugendo urameke bati. Okay, bono. Daba Frank yakate. Frank mbiamona sana kwanza watu choini waichamu ya lenga asante. Again to Frank ya ukwana nekia. Lakini kuriye kroeke you must you must be a man of principle. Yes. Umayete tiango tebi nona abantu banyama ya wodi mba maite tennis ningo nje bintu mbirongo eres abari mu baraba tusometi twaitire kuru primary school twachire kanisa twachire Nairobi twakorire gazi kwani nemete menyete mbona nabantu tukutana nabukira rete Mr Dennis abarayibo CP bagutara sabantu baro usekoligereria nonye mbari bakorire bitage baitire kanisa baitire asabangina bagwabuse chiro again tugekora nere niriri swali elio enari go focus Frank enari goteba igasi nje no manyete omuntu uri nyama ya kwani ari nkankobori chikura nyama ya ward nase na korire gasi ngaki yonse muntu te utama itioro omuntu tama itinga Dennis no muntu gwakano I'm a man of principle mbeza kiyokonga twakorire gasi Nairobi gaki na Frank no tora ngwamurika bune businessman people working aigaboni tutete kuirani injabona buna bana igante tukoirani ngaki amasomo ari nanyorete na konye tu asinya award ndate kuyairani kochi ngakira abantu asanti mbakorere ibintu birubenta ukorikana Mr Frank ni mente is saying a very good point. I think yasutu ikire baona igomurari leadership should be about what are you offering to the society. Yes. That is what are you going to take. Abara ibare baona iga kwende gari they only amagari amanene they are buying houses. Yes. My own constituency, I'll give you an example. My own constituency, we've received 1.5 billion kuru 2017 paka baona iga. But oiseko gendo mapu 1.5 billion yechinga ichikoreteki. So baona iga we want leaders who will be problem solvers. Our people are suffering, by the way. Jana wa yose kurige chi school fees njera chiko chanda bayibo ribayitonkari wacha muri mwaganda public participation ya sabara ya bayikara stage barasa chiri babugate kira bago kuanire bintu birwachi kwa inche thingo and public participation ya baraya bare current because it's a waste of time woka they are confused you listen to them but kero mweshimiwa what can change murai no they don't listen ngoje njere lakini bono omo MP onena amuri tigara kwa mayo kwa omo MP onena amuri kere pake motion omo bori mara wa baiga to parliament
He didn't present it. He has never spoken in parliament. So these are confused fellows. Ekerom okonyoro mujumba go the university nere to koreta Nyamira. Oise ko gende budget. There is no such a thing. But neche amwe potential yaba ngina bali baralike banda gasukuma gakoni kumagaroba akomena akanyumba ngwa gacha bali babuntacha nyore rent. Eise ko ba successful is a good thing. But it's not there. It's not even in the budget. So kenenge to tisire nende ko chake university from scratch is an extremely tedious process. Oise ko boyo nde mwenzi. University chonse chiko chaka as a college, as a technical institute, yacha ya paka ngumbu America. Uko kunge university yakabere technical institute egachega. Ego Mr. Frankie ngobi atese birengel byao. Yes. You feel ekibogie tai could have worked ko stepping stone yoka university. Not necessarily ekibogie tai gioka. There as an example, but there are a lot of institutions. Kisii University did not start from scratch. It was already a college. So gotongainanga you are starting a umongwana na meaning a university. Nende university local. Like other university ebe yaito. You are messing up with the academic terminologies because the university you made saying to ko own university other university yaito Nyamira. Kisii is our university Kenyengi. Mwese ko ende go serve the whole country. So abara ibaite bare confused to a certain extent. And then kindly when you have leaders who are confused, the society cannot move. I can assure you that. Chingwana chingwa sana kuruwa saba sai. Ntage tema getoso esengwani elikwa bwate. Nkwana nabo atenje ne ugateba una Frank una okwana. Eriswaniro kwa burina abaheshimiwa abango turangiri bari twaba ideas. Tigango tebi omaheshimiwa maite buna Dennis Mageto is a man of principles. Tokonyora message oende koeresa. Nagia karotwa iranire bono na Frank toko irana abantu abanyene aita bato propose. Togendoro torwe nini egento kerakonye. Ono rumondo kama etenga gakuru ibintu imwate bagusine gisiringe cy'abantu bakwaye gubere njo mate ngo jana kiruka tupo umuntu ayi gutupo bominyo kaga iga nini uyara ndondo bwate mjuko buguri amakombe I we don't amakombe tu atigete ngusi tu arekolemo iga abantu tu buguri ngebi babibe no we are ideas imbo atu mutu yo ne go Frank yabwate ikina kirakonye nini oburayi buri mutu na ndege ndukende nari gukwanira uyakara ekaro Frank yachakate bana ki abantu barenge nga ubocha nini nande tutaite turusi tate idea takuburi ngona le Dennis ningu kwani tinsometi abayiburi abuba nini abayiburi abanyama ya ward for example tari barabancange tenga some school ono ore bancangire tenga soma baka nabera umuntu mana nginta yari chikuranga regas ayota ito enda sara Mr. Frank ndigi ntaitengire ngura intaite Frank intaite uburi na Frank ningo n'uyu mwabon tatu mwabon ningo mamu mwabon ningo ebinte binabigo sari kwa kwanda ukuboringa Dennis Mageto ngo ino mwana utamaitike ntakora kwa focus kwa biko muntu yonde nando sari tutaitonyo ideas cyo kondigirira intebweka don't look on my back. Mr. Franco igure buda Dennis yagateba actually ga pick up from to as to atigira agateba ga mubwato umuchando monene sana ase siasa mwokora nga ayisoningo. What do you have in your account? It's very bad. Bono umaete it doesn't matter no bekerema no ba asoruwete ntomanyeti no bo moyindi no bo mogaka umujumbe one last week igara meto mushibu former MP kyangoi agodanga ene museum toko ira kwende bunge but you leave it to the voters. They will decide if murayo yo na abekiare it's their own choice and the people they even have a right to make a mistake. Na kioroche Kenya bone gatu achorete Ruto. That was a mistake. So we have a right to voters tika correct. Murayo nde bwesi ochorire. Tabasi ko chakoirora. Correct Frank. Electing Ruto ne mistake na ariko sabe getangekie. A big one. Bono na kiki ase ikeire bono naroche university nere ya Bomet. Bomet igo ya eti kubwango sana asengenja banyene bare serikali so inchenaro nincho uri ntaenge tribe lakini bono naikire mpaka nairani renka kero ngonyorobo ko ngugusi Nairobi ga nchena nyoranga nabagusi ba correct bono kanyoranga ensendo chena bekare igo bono inchigo ngiranete nkando chenga if at all onye university irike betrete tigango to so asemati yangiriayo torango nganatwe direction erego chari nsobo kakorete ino kara ranganyerete he will be in government
but these fellows are lying to us. Okay. University getari nke yario kwendo wesene getari kwende gya SGR mine. Okay. Okay, tiatara plan ya Kibaki. Dita tekerigere lidore se plan kwa tebire plan ya Kibaki. Mr. Mageto, amatuko I think on Sunday na achete se event ye no. Mwabwate gento mukuruganga the United Front for Matiang'i. Yes. Ngiye kemogo kana ino. Frank na ro mukwanire. Frank na nje karibu asikyombeke. You will join me. I am one of the organizing secretary. Na ndo muntu amakonga kabisa ubate very good ideas. Ase omorobirio gochora Matiang'i. So we are heading somewhere. Etorocha singi twapimete na Matiang'i tukacha konyora gari Kenya ngima asi umategera gutumeka universities like the whole world. Lakini tukwanire Kenya na ndune university yetu. Tukanyoranga Matiang'i osoiro. Reka twanyorete tukarosi tukanyoranga na ndaba ikoyo tigantumekeri teri na ndi twatari ukabira tole lakini gukwana Kenya we have many tribes. Ekara turi suppose adi jame ya Jubilee saba ikoyo bakanda tukanyora barosiri ndekuru kwa nini ebiam nini ngaki chifora mbali bono buna boiko nero regoteba youth for Matiang'i gororire tukanyora na nkoenda bale ase chi seminar baru amaoni amange igese kobanga president rero iga the 6th Matiang'i ochoru ko be president igo gocha konyora nona abantu abange ebasoete mu mutamaitinaki so tukarozi nini that thing nini twatebanga the United for Matiang'i ine ari group ya roro Nairobi na handa abantu ba Nairobi banchoini tosoe twende toro mweshimiwa tumanyekero muntu aba bandi tukuborie birugo na abandi batari kuburi inki ogocha gukonyeka ase government yagoso ya the 6th delegation muko irago sene birengeri muko ira tokonyora ideas for ni birengereri tumane kwire delegation at that point yokumburi. Okay. Mr. Frank, watabire kwa rekorengera libune nationalists. Yes. Lakini kuabetereri gukorengera libune mukabira. Ekero korigereria ebinde byonsi pitogwa address nabo ekiseginjiri tataite logo battles. Exactly. Chitagete ogenda isiko oigore libaga lyonyera kabaga kwenda isiko. Bora SGR tabora nyore senjo tewa kwa siasa iteli yanka. That is why tore disadvantaged. It's true, but I will tell you this. By the way, let me make it very clear samangana SGR because ngote matore to analyze gochibosio. SGR is not going to be started by this government. It's a little bit too late. Bonega is 2026. Next year is 2027 chikurango cha akachire. By the time mapping ego cha kweko korukuru alipaka a border, it will take a lot of time. I'm seeing a scenario as a serikali ere next ego chiko chake project ye. And that's why we are praying tikato change serikali eruti ye. There's no way reliera ete bomet nende so Nyamira only 5 kilometers. Really egani ete no anyama ya sumura ya. But the track record yo muraiwe in an event yo muraiwe sakwira na obekire master plan inse. Ine master plan ya ense umedene ya ito twensi. Intuba gusiga antori bageni. Kwarore. So SGR editeringa negento negeito. Kene gento kega negete no anyamira kabisa ile center be kunyamira kegende sondu kega. Na ndeni plan na bigo change. Property. Ora manyako murali. Any plan na bigo change. Plan na bigo change ran Kenya. Gote ni nugutigete ni rugabu toru amaoni asibwente gweta. Ali ninka. Exactly. Tali yogo tote ya asibweta. Na weto. Bo ntuto gweto. Ntuto kwa direction. That's why we need a new government. Gosete ni nebo. Wajumbuligere ligawatonga yande lazime tororo egale soko TV se babia bononde na Mr. Dennis Mageto kuigura tabaga kiregento naboge kwa restructured Mr. Frank yabatebaga kedi yosge yokorekana lazima kibiligere ligwe na kiro montaye gulibaga lya ese babia bono nae nako ilibaga wasengwaneye nabasaye bale energetic babwate chinguru chinyinge ane bono bagokwa na boldly kwarole bagatebaga they are picking leadership. Frank yasamagana yabatebera sarucho buraibu atigarite nekiare kiabo buocha gatima igoro lirengo buraibu atantanire nabo gotatebia se namba ito studio 0788666663 elionyara kwa gukuru birengera livia gochaga igase studio abarasa eboniga. You seem to speak ni chinguru viga mubwate birengera lia mota alternative ideas tigali tukolirimo kwa burai
muchage kuruga na inuike nikino ngegoje mesa this one area no scenario no yana na bogo contribute. I think the most unfortunate thing nearing a society ke kuma go find blame as umuntu omoke yani tete ko mwabura itu conspiracy nera yabagaka especially bangina mbabwa the problem but abagaka buna bone governor yani no mogaka senator no mogaka kuende women rep she's a bit elderly tadi moiseke yani urade no mosai omojumbe no mogaka so they are the ones who have failed us mosai to yase kuende list yeyo kwamanya kwenye wose ninsa yaka mosaya kama kama MC yaka kokorege ntegesi oburai bwa basaya no bobe. But let me tell you this, we've never had a bad leadership in the history of Gusii bune ya boneka. You go to South Mogirango, you go to Iga Babo Jairi but Mheshimiwa Osoro is equally young. It's not about young. By the way, I can be young, but I don't have ideologies. Yes. So I don't think it's about naende toka netobe very strict into nabantabake. Muntu tabase ko yandaria cho runga injeno monto moke ngakire kura. What agenda do you have for the people? Because these elders, what we are accusing them neringa mbabu ati ideas. Boyo nyamoko ogoko buanga yana CDF manager. No are CDF yoka muntu buno osikasudi to komenya CDF is doing business, so we've empowered you gendo kore contracts go send national government maybe lakini kerogo cha ndo ko manage perhaps hata tukubeka amaisaro le bintu bigenda bugeka assembly ya Nyamira boniga kera tukweligereria is relatively dominated n'abantu bali kegoliye geke yes tubwata abantu bande babwate myaka ba twali experience bakwiruka tugendo baruka kiri tayari babwate experience barule public space abande bachirora lakini assembly y'abasaye twayeligererie ye kokora aya makongo sana na bosibuga ne Dennis Mageto is equally young tarasio mi 40 bad lakini gacha kogedoro are we going to see again toge go change Nyamira ngoye ligeri togwetana na tokona kuligeri ne kyamanga na kubikuya nchoma tegento nini frangi akwande akerobwate ideas cia ujiwenda ukora bono youths ne kige twatebera youths yoyo youths yoboronge ekero mochorete ngakimo mochorete umada abantu baro bagusugumwa waroli anto baro bagusugumwa bono yare ko banoni njere nari gusugumwa je studio tingo manyengi ngokwana lakini I'm focused iko bono tumanya abarayi baro basugumire na abarayi baro babwata ideas bari ko babagana na abarolire tinda itinkwa nirieta oyo monaro Nyamira nkororagari okubogori bose naba MCA bagenda bachanga sobo bagenda bakora ibintu na bwata ideas aibo nuko na kumubwati nesuti ngenka yikiragiri kialingi kiragiri kirasigite to kunyara kubiga kiragiri saino my that's advantage bono bune njenge ndende na kini intagitabageni barete bona abageni barete no Nyamarara tebe abageni mwesi bimorachagaiga rasme ntongero okigutu mbakutu ara ideas omanye na ki ogokaribisa omageni nandu yo kubwati ningo kero injoma thenge ntongo kumina aba MP bachori na romo MP yo mo kur West Mugranga yote na kisi tokonyi bira what are you saying you have the same money nkikira to create okukwana ngazimbo tokonye kwa ni president you create yourself ideas retaga mura onore go gutaka ideas teba na ki bono simbarati ninjuga iga Nyamira gakitokonye the way forward tago tamago chiari mote na ki mubwate no no teri Nyamira bono tokwanda kuragira kisi so na kige totate bono bune njenge woborai ngira nie binte Nyamira tubwaterane north na west Nyamira ebe buneta kire ntubwata ideas chigo kolegas mwakwaniri gore ideas Frank every politician has a prize kerego chego ikera tindamanya lende tindalinga kero muntu nabwate prize ke batyo kali ringa era tabwate prize gendo gyo kabwate prize no kora chinyanga chisimba chia natame bako genda busialia boni gakiro muntu buna gukwana ali vibrant buna mwatebire aba na inchinko babale convinced Frank nabwate point gocha gobege ruji milioni komye mesa yago igotebie it is either this way or sogendo chia. I think it depends number one na vision yo muntu nkiyo the which position and number two
Na beire game where since I was 19. And I've passed through those levels and I've learned the bitter mistakes that you have, especially and then you miss better things ahead. For instance, nabo 10 million onyorenga bananchi now but I know who are worth it. So you will miss that, and you know kobomo jumbe kine for instance amalwa rero naye bagwa kerobo jumbe bwa West Mogirango. That is something that comes once. No just say a lineage yao. Na bere ile no 1000 years naendo za 100. Kwenye muntu monga correct. So I think I've matured enough. You to watch the siasa toraba kake a group with other ngaba science into a graduate guru. That's why I want to I realized one thing. You cannot do politics without money. You will be a beggar or you will be a con man. I can tell you the truth. So that's why na Kyoto anyakondra go 2022 I went back to do business. Bonega nyamoko na ndangeri and telling what the chenga madenga I must have and bakwangire genda nkaritaya time we very chawe sanire because I'm now thinking communally. Okay. Nga kitoko konya abantu bari baito bagusi and you know kwende gusirie to bono ntuka ni tutuare chi competition asiye ikire we need to compete. West Mogirango e compete na North in terms of development. Okay. Buna bono digereri karongo tara South Mogirango mate it's way developed. Bono indutuma iti North Mogirango torogire. Okay, we benchmark in other areas. They don't talk about electricity for every house and pushes MP. Okay, National Government Road chipara chia kwa Nairugabu. Timati ko saba MC mu bwata seme yo na ande na alega iga tatenya bwata ni sencho chinga kichelde unless Matiang becomes the part leader for Jubilee, we will support him fully. But kama ni hizi vitu za Jubilee hiyo iko na shida zaidi. I think ne kera wakwa na igoro ya abasai bali mu kwibwata na Matiang'i. Wakwa kwa na mu bwata ngolinga the presidential nominee o Jubilee. Yes. Tarabe part leader nara igo kwa Lamek Mayaka. Honorable Lamek Mayaka agatebanga that is the only time igendekira nyole momentum. Into bado nto endrete bado nini buna bono na kinda gotebi nke endrete na ndi last time na tebete ngoika turi in tokumanyanga obeire nini obeire ni anere bono kubori aso president ndi tubwate that nini imani ntubwate imani kulingana na ebinta akorire njendo je na ndi nero gochoro. So ntobwate bado umate pinga politician je ideas ngotwara ulibere nto focus tioro ni bintu tobwente gukora kuruoro na ndi ntojite zo the way forward lakini boni kana otoligabu we are supporting Matiang'i na kikitokoro sibu wecho egente kiyo cyo guchenjera na tokumanya lakini in an event Matiang'i taiyo nga kisiasa ya ura chikuyaga. I think you will come and answer that one. Tigandara agenda say Mr. Frank. Yes. Tindi, yes. Na yengwa machiko kwanera on that. Yes. Tindi associated mono na Jubilee, but I think Matiang'i was made party leader. I'm Deputy not party sure. leader. Deputy. And inje gonde waipa mono. But what I understand is that again tonkere ocha kwa Azimio. It's still there. It's still a political party. Azimio is a political party. Serikali ikina kenye taandaneti. Again, to kwa Azimio, it will produce the presidential candidate and the running mate. So, every party will be in a voucher for one another, MP, MCAs, and all other things. But upper juu on the national level, tutakuwa na chama moja. A president, ne deputy, just like last time. Okay. And again, tonda atevya bagusiba minton kering mbaba seko tuare nkoro yo kuimincha. Ngonya tari Matiang'i, then it's that's not how politics goes. Siasa igeko yanda igesangi nga na inche mambi nko. And let me tell you, na isako ba muna rero tuwairubo deputy for example, it's still an avenue to atumie ko yanda so president tomorrow because Ruto overe deputy, Kalonzo overe vice president, Uhuru gaenge deputy prime, Kibaki gaenge vice president, Moi gaenge vice president. So, abantu baito bagusi, me I'm telling you the truth as a leader, we must also learn to be patient
because it's a strategy. Tuise gotenga bono tuarure coalition ye Matiang'i tigatene Ruto gako irana manya gutumika proper. Okay. Tiambuga te mondo ichi chiamnyo kire chinsa. Asante. Manya kuigwo yora akire simisane. Soko bwakire. Wakire buyana kimwa bokire ko studio. Tuabokire bya ningo to kwa nere semambia bono. Amalitane ngoro kwa mheshimiwa la makama ya kama Boychild. Boychild. Yes, ina kiendo. Yoga ndrede. Nambo yande kabisa na igura bamura barega we viongozi na basandi bande bonsi. Last time wateta baka ne boardroom baka neti. Abagake to bapete boardroom motorae na inde siganda kwa ni Frank na mageto abonzi na basandi bande baka mageto ni meterero na motora nywe cha yamo. Kai. Aliyo mobogani uli. Actually naboli nimbwato obwoba kyababa nimbwato obwoba ke Matiang'i atarabe patrida nimbwato obwoba naende nakike kogera ntaracha kiria ndebe na tingo support de Matiang'i Matiang'i no mwana ominto Matiang'i to mosigete korugusi na inde ngo musuko matole sana asekero keri lakini obwoba bwana boli naki Matiang'i taranyara koba patrida ye chame ya itoto bwana to tene ya chupiri kiagera ataka dynamics ya politics o mete ngo chire kiagera Ruto nere tarai monali nere ngo ruhanari sana Frank yote birenga nege sangyo tima ina kifrangara convince wote mageto na kibara convince na ki omongwano yo itoto bwate Matiang'i ngo chiare poa partida ya chupidi egere achikobe Frank bera korwa SSID ya chupidi egento kende ya kabere timanyeti ao shua abangwana bachakire chikuru munechi nyinge barote banotore nozo na Matiang'i noto chikuru bwetinto chiroje lakini tubono toro chitori neutral noto twanye zona ki na ito soa kero tuatebi uaki yaya bochika ikatoroji ono tinga gireti ose dasha kwa kiagera nimbwate dimeti bose ngura kwani yani mete yekwana ya yekwana sobwa goto egarangira netokore ukasha kwangu tiari kwa buliba gakora no president wente ya Kenya aho shua you opposition ye ngo tigarere na Matiang'i ngo tiari kwa buliba ga yo gotirira bono mo president akitigaba viongozi vile studio birangira riri swali hii tumayo kustochi moto. Okay, sawa sawa. Ndoche amina niregaiga ya soira senseme yo ya Gachagua na boigo asakare goteba na ari no boene ngeki na ngurusi bukeroro ngairete chisimi chiatate goche chinyinge ayane chinyinge ngo receive Mr Frank. I think the last words chiaura kwane na namona bo correspond gochia se Boychild. Mbuyamona Boychild has been my friend for very long time na amaika na itavire na mkwandi, so I think timanye tivi ntombire nabote associate ne group echi ubo yorere neri buyandani. No, I like predicting things and most of my things are accurate. Me, I would tell you abagusinga ngaki mubase kobeka lazima ngatobe presidential running mate. We will spoil the party because Matiang'i is go pull out from United Opposition. That thing is dead. Rigathi is go pull out, it's dead. Kalonzo is go pull out, it's dead. So we need them together. So if you analyze properly, there's no way Kalonzo which one achikobe running mate. It will be a bit technically difficult because I miake onse mugako yante very and I'm old. Eise go chobo running mate, okay. Eise go chobo deputy, okay. But what I'm seeing is as abantu ababere Kalonzo na Matiang'i is not going to miss the two. It will be either of the two oyo monko bare kwende presidential candidate. Oyo dabo mogonyo nda kwarigiri. Yes, and again issue ya Jubilee. Jubilee is just a stepping stone. The moment Matiang'i agosoe serikali, he could join any other party. He could even start his own party. A party is just yani even Ruto used it to kovuka ngumbu na koyana. It's not really yani. Chigurubu chenu chi abujire. Chigurubu njira abuja. Chigurubu echi oisikoligere bono gusi za community ne community etagete guchabona asobugambira ndeto abantu barigereri barorere nanko gambatore. Njira bongo support flank. Na ndi na kwante last time kana ringi studio gaiga buna lame Yakobo is my friend, of course na bwata ideas chingia and is a young leader but to focus to colleagues inchena bongo teba either president or deputy president ne chame study Frank atebire nchupiri is just a way of going
arafu Azimio neroro boro buna inche na bonda tigare kobori ekero kyobo MCA nyama ya ward ni chama ya Jubilee ejichigo chikoba chinyinge ase coalition ya Azimio. Okay. Beya mono mwancho muligereri nabonga geretenga nyatali embura naboroche ichine chinguru chine ne chimoli chia gongire chibwata mabera mbange aigane Nsoko TV murubiri bwe Nsoko bwa kiro mwali bagani bane tuliko batebi nande motebo kwa eli na kolera bu satone nusu litukulinde ninche mbarangilie panel ino narali mubwate chinguru choko kwanero mugusi nchengoro ku Innocent Onyango twalinge na Diana Ndemo nabo igo kwa niaba y'ikikosi kionske twalinge na kero kikubwatera na kebati okuruma wawa pero naigwa chinsemo chia sobonga kichimanyekanete kebati ngo seroro lembu nanta ikasei na achi Eye ne Nsoko TV uboroso bw'umugusi magega television ya Nsoko wikasero yao kwa nyuribaga ligi ya lokuralia asgete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye